neu bod nhw'n teimlo bod nhw'n dod i'n edrych chi? Faint o tel ti angen? O, ti'n eisiau gydasu? Ie, so Beca obviously dwi'n gynghorydd sir yn Tregarth am yn Llyn-dy-Gai wrth Bethesda, a dwi'n is-gadeirydd y cyngor blwyddyn yma. Dwi'n nghefndir i mewn yr amgylchedd, nes i fynd i Brifysgol Leeds i astudio Sustainability and Environmental Management, ac o'n i yn gweithio yn y sector yn un cymunedol am flynyddoedd ac yn neud lot efo gwleidyddiaeth rownd y swydd yna. Ac o'n i'n neud lot yn nghymuned i hefyd, mae Partneriaeth Ogwen yn gweithredu allan o Bethesda ac maen nhw'n neud lot o waith gwirfoddoli, so o'n i'n weithgar yn Dyffryn Ogwen. A wedyn, ia, mi nes i benderfynu i sefyll fel gynghorydd sir, a dod ar gwybodaeth neu'r cefndir yna mewn amgylchedd i'r swydd efo fi. Dewi Jones dwi'n cynghorydd sir Torfedwy, Gaernarfon. Yn wahanol i Beca sgyn i'n rôl grant. A wedyn, ia, cyn dod yn cynghorydd yn dirynu, wel, dwi'n dal i weithio wathro fe gwir, dwi'n gwrdd wrsos. Dwi iaith Gwenar yn teulu fod yn dod ar cyngor. Dwi hefyd gweithio yn bobl ifanc lle, a dwi'n gwneud, yn debyg i Beca, dwi'n gwneud dipyn o waith yn gymunedol, falle cyn dod yn cynghorydd ac yn dal i ni rwan. A di sefyll y cyngor yn siŵr am bod fi'n teimlo bod fi'n mwynhau gwneud hynny lle bod fi'n mwynhau gweithio bobl, mwynhau gweithio efo gwahanol grwpiau falle fewn cymunedau. A bod fi'n teimlo bod angen mwy o lleisio bobl ifanc lle fewn y cyngor. Dim byd bod efo bobl hyn wrth gwrs. Ond na, dwi'n meddwl hi'n bwysig iawn bod yn cyngorau ni adlewyrchu beth yw'r gymuned tu allan, lle mae hynna o ran fyw, o ran oed, o ran hil, o ran bob math o bethau lle. Felly, ia. Iawn, dwi'n yn siŵr iawn sydd wedi gychwyn ar hyn, mae'n teimlo fatha bod fi'n darllen fath yn Daily Post ar ôl mi farw. Dilwyn dwi'n wreiddiol o Benllyn, ond yn byw yn y Bala ers amser. Mae'n rhoi potted history chi, o'n i'n mynd i'r ysgol Botwnog. Nes i adael yr ysgol yn dosbarth 6-1 achos o'n i'n fed up yr ysgol ac o'n i'n bored. Ac o'n i'n ofnadwy o bored yn dweud gwir. A nes i fynd i'r Llynges, nes i redeg i ffwrdd i'r Llynges, nes i fynd i'r Llynges am rai blynyddoedd. Wedyn nes i fynd i weithio i'r Urdd fel trefnydd yn Sir Dyfaldwyn. Wedyn nes i fynd i weithio i Glanllyn efo'r Urdd, gwersyll Glanllyn. Wedyn nes i fynd i weithio efo Parc Cenedlaethol fel warden. Wedyn nes i fynd i'r redag Tŷ Tafarn. Wedyn nes i ddod i weithio Cyngor Gwynedd ar ryw brosiect Ewropeaidd. A wedyn, be nes i wedyn doch? O ia, wedyn nes i ryw hanner ymddeol, hanner casac. A nes i mewn fel cynghorydd sir 12 mlynedd yn ôl, a rheswm ddes i mewn oedd nath wy'n ofyn i mi'n Bala, do, ti awydd mynd yn cynghorydd sir wa. So wedys i iawn, o gen i ddim cefndir mewn gwleidyddiaeth. Yr unig gwleidyddiaeth o gen i oedd wedi bod yn malu Seins efo Cymdeithas yr Iaith flynyddoedd cynt. Nes i mewn i'r cyngor, yn gwybod dim byd am y cyngor, dim syniad, yn lle ffeindio'n ffordd o gwmpas. Mynd i gyfarfod cyntaf cyngor llawn lle mae'r aelodau i gyd 60 wbeth yn eistedd yn meddwl lle be dwi'n neud, beth sy'n digwydd efo yma ac yn meddwl fyddai allan o nynder efo yma. Gwrando rhaid siarad ac yn y blaen a dod o'n o'n meddwl, dydy hyn yn cweith mor anodd o'n i wedi feddwl. Nes i wedyn gwsyd yn gadeirydd y cyngor. Wedyn nes i ar y cabinet fel aelod plant a gefnogi teuluoedd ac erbyn hyn dwi'n aelod cabinet dros oedolion iechyd a llesiant sydd yn job llawn amser fwy neu lai.
Yn ddiddordebau i chi gael gwybod bob dim amdana i de. Dwi'n licio beicio, nes i chwarae rygbi, nes o'n i'n hanner cant, dyna dyd clustiau yma, ches i mo'n eni fel la. Dwi wrth y modd efo pobl, dwi'n licio clywed storis pobl, dwi'n licio helpu pobl, a mae just pobl yn bethau mor ddifur. A dyna fi, dwi'n meddwl. Yn un side leg i, ac am bod chi eisiau ffwrdd ydi 32. Dwi'n gwybod y siop a dos ar so dyna fi mewn chydig o fod. Dyna fo. Ia, Ewyn Jonesby yn gynghorydd yn ddibynnol yn Penis Arwyn, ond yn byw o Rhiwlas. Fel gallach chi ddychmygu, mae o'r cyn wallt i mae gen i fwy o gefndir na Dewi a Dilwyn, a yn sicr Beca. Mynd i ysgol Dyffryn Ogwen, mynd o fanno, coeliwch neu beidio yn Blisman am flwyddyn, oherwydd bod yn Saesneg i fartio gan mewn dal i fod. Es i ar ôl blwyddyn yn yr dwisfors, es i normal, es i ddysgu Lerpwl, es i adra o Lerpwl i Rhiwlas i weithio ar ffarm oherwydd bosib iawn bod yn gwaed i fod na rhywfaint o ffarmio yn ymwaed i, oedd mam yn ferch ffarm. Wedyn, mae diddordeb yn ffarmio rhywfaint. Fes i gweithio ar Hwylfa ac ar Rhynol, tan ys ar Rhynol i'r weld. A wedyn, o fanno, mes i chwarae Bethesda, fes i yn Swyddog Undeb yn chwarae, Swyddog Undeb yn chwarae, a wedyn mi ddoth na swydd i fyny rhan amser gwasanaeth ieuenctid yn Rhiwlas. So mi dris iawn honno oherwydd diddordeb oedd yn plant i yn tyfu. Wedyn, mi ges i swydd honno, mi ddoth na swydd, o'n i wedi cyrraedd erbyn rwan 45. Ac yn i'n dweud, dwi'n eisiau bod yn chwarae yma tan ys byddai'n 65. So mi ddoth na swydd llawn amser gwasanaeth ieuenctid yn Caergybi. So dris iawn honno, mi ges i honno. Ysbrydis i wedyn, ddoth na swydd cyffelyb yn Gaernarfon. A wedyn efo'r cofis dwi wedi bod ers nes i tan nes i yn ddeol. Ond yn enw promotion wnaethon nhw ddeud, o gyd i fynd allan o'n i sbio be mae oedolion yn neud yn y clybiau rhan amser. A coeliwch i fi, mae'n haws gweithio efo bobl ifanc na hefo oedolion. Oherwydd mae bob yn set yn ei ffordd i. Bobl ifanc wedi chi drafod efo nhw, siarad efo nhw. Wedyn, nes i'n ddeol 2012, dwi'n meddwl. A wedyn nes i drio bod yn clerc cyngor cymuned yn Peintiau. Dwi'n dal i fod. Ac o'n i'n teimlo nad oedd y cynghorydd o gynno ni yn Gwarth Penis Arwyn yn gwneud i swydd. So mi dris i'n dweud i'n perswadio, ar Dilwyn yn dweud i'n perswadio i sefyll etholiad. So mi nes i basio honno. Nes i lwyddiant yn honno i fynd i cyngor. A dyn dwi wedi bod yn cyngor rwan ers 2017. Ac eisiau breit o fod yn gadeirydd. Gadeirydd, so yna drin o'n i wedi bod yn gadeirydd y cyngor hefyd. So yna hynny swydd sydd reit barchus. A dwi'n dechrau. Ac a gweld mwy o bobl. So dyna di'r nghefndir maith i. Sydd yn ôl sawl blwyddyn. Diolch yn fawr. Ia, gres clywed am eich bwyd personol chi a proffesiynol. Dwi'n meddwl sydd chi'n sbio ar Dilwyn sy'n nesaf mynd, pa bod hyn sy'n fel? Ysgol yn ôl! Dyna fi ar ôl y system anodio. Dwi'n teimlo fo chi. Na, gwych, diolch yn fawr iawn i chi. So'r cwestiwn nesaf gennym ni, so pam bod yn gynghorydd? Pam dewis llwybr yma ta? Dechrau'n chi. Ia, dwi bob tro wedi bod yn weithgar yn yng nghymuned, a i fod yn holl o onast,
rhai mlynedd yn ôl, byddwn ni ddim clem fel Cymru Sir. Dim clem o gwbl. Da ni'n gwybod y gwahaniaeth rhwng Cyngor Cymuned a Cynghorau Sir ac Aelod Seneddol ac MP. Go iawn. Ond o'n i'n nabod lot yn nhw'n rhywsut jyst trwy wneud gwahanol gwaith yn Bethesda trwy Partneriaeth Ogwen. Ac nes i jyst sylweddoli yn eitha sydyn bod gyda pobl o'n i'n rili parchu, oedden nhw'n wneud stwff fel oedd yn gynghorydd cymuned neu'n gynghorydd sir. A nes i jyst, wel, o'na set yn dod yn rhydd yn Tregarth yn Llanfair, dyna lle dwi wedi cael magu. A fel Dewi, o'n i'n teimlo, doedd yna ddim digon o bobl ifanc yn y cyngor. Yn y rownd dwytha, dwi'n meddwl o'na 2 o dan 40. A te 20% oedden ni... Sorry, dim chi. A te 20% yn ferched. So, i feddwl bod Gwynedd actually efo mwy na 50% yn ferched. So, o'n i wedi siomi i weld hynny. Ac o'n i'n meddwl, pan dros yn wedi gwneud dim byd amdan hyn, a wedyn nes i feddwl, allan fyswn ni'n gallu gwneud rhywbeth amdan hyn. Achos dwi'n gegog a dwi'n cyffyrddus i siarad yn gyhoeddus a dwi'n dysgu'n sydyn. Do'n i ddim yn gwybod dim byd amdan gwleidyddiaeth. Go iawn, do'n i'n gwybod, os ni ddim i gwybod hyn o sut i gysylltu efo Cynghorau Sir fi, dwi'n meddwl. Gallai hynna'n golygu bod fi ddim yn... O'n eisiau gwneud siŵr bod fi dod yn Cynghorau Sir oedd pobl yn yr ardal yn dallt pwy o'n i. Sydd ar ôl i fi cael y dethol, mi nath a rhywun ddod i fyny â fi mewn pub yn Bethesda a dweud, mae hynna'n amazing bod chdi'n maer fel Tregarth wan. So, o'n i'n god. So, ie, dyna pam eisiau mynd i fewn iddo fo. A ges i lot o gefnogaeth Catrin Wager oedd yn Cynghorau Sir ac yn aelod cabinet cynt wedi siarad yn fi lot. Oedd Cymru wedi gwneud lot o digwyddiadau i annog merched i fod yn Cynghorau Sir. Ac oedden nhw'n gefnogol ofnadwy. So o'n i'n meddwl, why not, lle. A dyna pam nes i fynd amdani. Ac o'n i'n meddwl, ia, merch ifanc yn y cyngor pam ddim. Mae un o'n chi wedi mynd efo'r bwriad o'n nghynghorydd, a rhywun swnio efo bob wedi ffario yn fach gael ei fewn o so na unrhyw un o'n chi wedi meddwl, o ia, nawn, dwi eisiau gwneud hynna, dwi'n mynd o'ch dweud o'ch hun. Ta bagl, dwi eisiau chi fewn. Baglu, wel, disgyn i mewn fel ydy. Am tro cyntaf eisiau mewn, doedd na ddim etholiad yn falas ond eisiau mynd i mewn heb neb yn sefyll yn ferbyn ni. Diolch yn beth da i ddim o'r cartref na, go iawn, ac diolch do'n na neb arall yn wedi gwneud y swydd ac o'n i ddim ddel ac yn meddwl beth dwi'n wedi gwneud nesaf. A mi ddoth y cynnig a nes i fel, ia, na i fynd i Cyngor Gwynedd a na i brinci newid y byd a dwi'n wedi newid bob peth a dwi'n wedi gwneud siŵr bod bob peth yn mynd yn gret. Nath hynny bara am tro 2 diwrnod. Dwi'n mynd i allu newid y byd. So, ia, disgyn i mewn fel o'n eisiau, heb ddim cefndir o gwbl gwleidyddol. Mae'n siŵr bod ar yn reidar i bach yn hirach na'n jyst disgyn i mewn efo lle. Mae'n siŵr nes i ddechrau yn ddiddori mewn gwleidyddiaeth go iawn. Oedd gen i farn am bethau, oedd gen i ifanc, mae'n siŵr. Ond nes i ddechrau yn ddiddori mewn gwleidyddiaeth, a dilyn gwleidyddiaeth pan o'n i tua 16, mae'n siŵr. A mae'n siŵr un o'r cam cyntaf ond diolch fan, mae'n siŵr oedd un o'r ffrindiau yn ysgol yn mynd â profiad gwaith efo Bob Williams, Aelod Seneddol. Wedyn oedd o yn mynd allan yna ar fod y sadwrn ac yn curo drysau yn tafelynu ac yn meddwl, sat gyda byd arall yn ei amser lle. A wedyn, yn sydyn ar ôl hynna, ges i'n myswodio lle i ddechrau wneud hefyd. So wedyn, drwy hynna wneud mwy wedyn yn y brifysgol lle o ran gwleidyddiaeth pleidiol hefyd lle yn ystod etholiad yn enwedig. A wedyn, ia, dod adra nôl i dre lle, mae'n i Fangor eisiau yn bell, ond dod nôl i dre i fyw a ddoth Covid, a wedyn yn ystod Covid, neu reit cyn Covid yn ffordd, cyn y lockdown cyntaf, gath na gyfarfod cyhoeddus i drefnu yn Clwb Rygbi yn dre. A y syniad oedd i ffurfio rhyw fath o grŵp cymunedol lle yn cefnogi pobl ar math yna beth, a gath
es I a gath crifwydau fi lle am bod oedden ni'n awyddus I helpu, a wedyn oedden nhw'n chwilio am bobl I fod yn gydlynydd ar rhan o'r dre lle. A wedyn nes I fi'n addoli lle, o'n I newydd rhoi gorau i'n swydd lle, o'n i'n dechrau swydd newydd, oedd hwnna swydd asgafnach dy gwir, so o'n i'n dweud, dyw, pam ddim lle. A wedyn, trwy Covid, o'n i'n meddwl sa hyn ymlaen, sa'n mis oedd ymlaen am dros o'n i'n mynd o gwmpas y dre I gyd, ac yn casglu prescriptions, siopa bwyd, ac yn rheoli grŵp bach o bobl really I helpu pobl fod yn cerdded cwr, oedden ni'n gwneud bob math o bethau. A nes I rili mwynhau o, a dod I nabod lot o bobl. A wedyn, ar gefn hynna, gan o'n i'n neud efo, so dwi'n gymryd Plaid Cymru lle, o'n i'n neud efo'r blaid yn barod. A wedyn oedd rhai o bobl yn y blaen yn dweud, be am I chdi sefyll lle, o gyfrifoldeb yn gwleidyddiaeth. Ac wedyn, nath o gymryd chydig o dwi'n perswad I gwir, bod ar y pryd o'n i'n gweithio i'r cyngor, o'n i'n gweithio gwasanaeth Ieuenctid ar y pryd o'n y cyngor. Ac o'n i'n gwybod, os byswn I yn cael yn ethol sy'n dod o'r ei gorau'n swydd, lle doedd o ddim ar chwarae bach, o'n i'n sefyll. Ac ar ôl misodd, siwr o mod o'n i'n gwybod o'r etholiad yn dod, lle ni'n gwybod o'r etholiad wedi gyda'r 22. Ar ôl misodd, blwyddyn mae'n siwr o mae'n haian lle o dwi'n wneud o dwi ddim. Penderfynu... Dwi'n gael ei recordio yn dweud. Ond oedd chi, ia, dyw, iawn, oce, fydda fi, na'n neud o, dim ond siarad beth sy'n digwydd lle. Ac sefyll lle gwir, ddim yn y sedd, ond yn ddewis gyntaf fi, ddim yn y sedd lle ni'n byw. Ond sefyll, gan I weld beth sy'n digwydd, a siwr gen yn ethol, a wedyn penderfynu, ia, gweithio beth o calad a curo bob drws a siarad efo canodd o bob mae'n siwr cael yn ethol. A wedyn, ia, dyma lle dwi rwan. So, o ar yn reidar I, nes I ddim, swn i'n dweud cylwys yn dweud, syrthio fel hyn, ond ar yn reidar I. Ond dal allan o'r wneud o, a dwi'n rili mwynhau, mae'n... Faint da ni wrthi fan? Lle da ni wrthi Beca? Yn tair hwnna. Bron yn Chi gyd yn sgwio Dylwyn? Ie, so ia. 2 blynedd. 22 oedd o, 2 blynedd fi dwi'n so dwi'n sy'n o'r 2 blynedd. So mis Mai yma dwi'n 2 blynedd, a dwi'n tre'n hyn, mae'n amrywiol, dwi'n cael ei bod math o bethau, nes I weld blwyddyn asbora, dwi'n ei lygod mawr yn y gyfeithu, dwi'n bod pobl efo math o broblema. A fath o dwi'n dweud, dwi'n licio neu rhywbeth o'r pobl, so ni'n casau fel second swyddfa o'r dydd efo computer lle. Siarad o'r pobl, datrys problema pobl cael y wins bach na. Felly, ia, mae'n smai wedi 2 blynedd na, joio'n hyn. Rhywbeth yn hwnnw? Ia, fel nes I dweud yn y cyflwyniad, o'n i'n teimlo nad oedd y cynghorydd o gynno ni ddim yn gwneud. So na neb I sefyll I erbyn o rhywbeth gwaith o, jyst gerdded I mewn. A wedyn, o'na rei... Fi oedd o'n dweud bob tro, chi'n gwybod o, John Press. Dyna dwi'n ei blonydd. Ond o ia, dwi'n teimlo bod fi'n trio fe. A dyna dwi'n deimlo sydd na to o ddim. Dyna pan nes I sefyll yn ei erbyn oedd o'n aelod Plaid Cymru. Ydych chi'n sylwi bod fi'n outvoted yn yma hefyd. Mae yna 3 Plaid Cymru a mae'n dyfuna'n annibynnol. Sgyn i'n byd yn erbyn Plaid Cymru o gwbl. Na Plaid Lladr, mae gen i'n erbyn toriad. Wrth bod i wedi bod efo undaf hefyd, dwi'n trwy Gymro sosial. Ia, y teimlad o gen I oedd na ddylia unrhyw barti gwleidyddol fod yn glwm. I weithio dros powb. A dyna pan o'n I yn sefyll. A dyna sydd nes I drio gwerthu'n hun yn 2017, so 7 mlynedd dwi wedi bod yma. Ac yn 2017 nes I gnocio bob un drws oedd yn y fart, ac oedd hynny'n cynnwys Penis Arwyn, Rhiflas a Brynregal ar y bryd. So nes I gnocio drws powb, ac o'na rei rioed wedi gweld cynghorydd, neu darpar cynghorydd yn cnocio drws i nhw, oherwydd na todd. Mae'n nhw'n job mae cyngor sir yn mynd ydi, dyna di'r
peth na'n bod ti allan lle, a maen nhw'n meddwl hefyd, os na i stopio sawl dreth cyngor, gyda'r cyngor yn cario ymlaen lle. Dwi'n ddim yn sylweddol na canran fechan ydy treth cyngor, oherwydd maen nhw'n cael i cyllido o lefydd eraill yn ystod â'r treth cyngor. Hwnnw sy'n brifo, a dyna da ni i gyd yn trio cael lleihad o hwnnw pan da ni'n ddiolch. Ond, ia, dyna'r reswm nes i fynd trio y trefydd. Ac o'na ni'n dweud, hefyd, gosanau, fydd hwn i mewn eto, de. So, ia, dyna pan nes i. Diolch. Dwi'n meddwl, da chi'n dilyn hynna ond e, dilyn sy'n cychwyn efo chi, jyst yn mynd i'n pigo am chdi gyntaf. So, pa brif bryderon neu sialensa oedd yn eich gwynebu chi cyn i chi cychwyn yn ôl? Mae'n siŵr cyn mi gychwyn oedd jyst ddim yn dallt y cyngor den, a ddim yn gwybod be oedd siap y cyngor mewn ffordd. Achos Dwi'n ddim yn dod ar draws y cyngor yn aml iawn ac efo bod yna chi rhyw broblem da chi eisiau mewn. Fel o Elwyn dweud, mae jyst yn peiriant anferthol ma sydd yn hwla fancw. So dyna y peth cyntaf, jyst dod i ddallt y cyngor. Oedd materion lleol yn reit hawdd a dweud gwir. Ond o'n i'n cael traffath gwybod lle yn y cyngor i fynd i sortio nhw. A nath hynny wneud fi feddwl, wel os dwi ddim yn gallu dall hynny a dwi'n cynghorydd ers blwyddyn, dydwch. Does am hob sy'n anti-J yn lawr ffordd o bod lle dwi'n ffonio i neu hyn a lle dwi'n ffonio i neu llall. So dyna oedd y pryder mwyaf. O jyst dod i ddallt y cyngor a dweud gwir a cael ymhen rhawn. Gymaint o anghenfil ydi o de. Mae'n anferthol dydy. A gymaint o bethau gwahanol. Ac yn fuan iawn nes i ddall peth oedd yn poeni pobl, sy'n dal i boeni pobl heddiw, ydy baw cwn, pobl ddim yn casglu minia fi a twll yn ffordd de. A dyna mae pobl yn dal i feddwl i'r cyngor, dyn nhw'n meddwl am oedolion, gwasanaethau pobl bregus, dyn nhw'n meddwl, a mae hwn, lle fod ar y mocsebon am hir a hwn, plant yn cael eu camdrin, mae'n pobl Gwynedd yn meddwl, o sy'n digwydd yn Manchester a Birmingham, ond mae'n digwydd yn gefn gwlad ydy, mae'n digwydd y Sifirionydd, mae'n digwydd y Ben Llŷn. So, hynny oedd y peth mwyaf i fi ydy gwir, cael ymhen rownd hynny. A mae hynny'n dal i fod, mae'n siŵr de, ond mae wedi gwella pethau syml fel app Gwynedd yn lle. So, wedi dod i gwyno i fi wan a bod fi'n bysyd, wedi app Gwynedd yn eich ar ffôn, ag di wasi, ond dolwch am Mrs Jones, a mae Paul yn gallu gwneud o bob oed. A maen nhw'n reid o, a maen nhw'n gallu bypassio fi wedyn sydd yn gred. Be mae chdi dewi? A siwr, ie, na'r prif aderon ac i ddim eisiau gwneud, nath ddim i dod fynd yn hawdd i sefyll, oedd na ddau beth. Un oedd gallu sefyll ar am pres na, dydy o ddim yn, dydy swydd cynghorydd, dydy yn swydd llawn amser lle dydy'r cyflog, mae'n swydd 2-3 diwrnod wsos o ran sydd mae'r cyflog yn cael ei roi lle. Felly, heblaw bod chdi gymddeol neu bod chdi efo busnes y hyd lle ti'n gallu cymryd amser i ffwrdd yn ffwrdd fel ti isio, ti'n gorau cael swydd arall. Her arall wedyn ydy, os ti'n gweithio gorff cyhoeddus neu'n gweithio i'r cyngor, os ydych gweithio i'r cyngor, Llywodraeth Cymru, Parc Cenedlaethol, math yno beth, dwi ti'n mynd cael y ddau yr un pryd lle, am bod mae o'n conflict of interest. Lle ni'n gweithio'r cyngor ar y pryd, lle ni'n gwybod, swn ni'n cael yn ethol, swn ni'n gorau roed y swydd i fyny, a ffeindio swydd arall. Digwydd bod nes i ffeindio swydd allan i Wynedd cyn gael yn ethol, lle ni'n mynd i wneud neth gofis, o'n i'n paratoi hynna math o beth cyn sefyll. Felly oedd hwnna'n y broblem, a dyna pan dwi'n meddwl bod ni angen edrych ar bosib, wyt ti yn haneru yn ifar y cynghorwyr sgiti ac yn dyblu'r cyflog lle fel bod yn cynghorydd yn swydd llawn amser, neu hyd yn oed, wedyn efo chdi'n gallu, os ydy rhywun eisiau gwneud o'n rhan amser a bod nhw ar ôl ddeo neu bod nhw cyfrodydd gofalu neu beth bynnag lle, bod nhw yn gallu gwneud droptre, sefyll fel par lle, so rhaid swn i am Beca dweud, da ni o swydd eraill, ond dwi am Beca mynd fel tîm lle fel bod chi'n cael
pethau ar amser. Dwi'n meddwl bod eisiau edrych ar hynna, cos mae hwnna'n barod i gael yr amrywiaeth o ran oed, felly yn sicr. So hwnna'n un pryder. Yr ailyn oedd drwy ddod yn gynghorydd, da chi'n dod yn wyneb cyhoeddus ydych. Mae'ch manylion chi ar y we, mae beth ydych chi'n dweud, mae yna ddisgwyl hefyd o fewn, so mae gen i god yn ddygiad a falle, medra i fynd ar wneud union beth eisiau bod, gall gael ddim yn drwbl lle. Mae yna ddisgwyl bod chdi yn barchus ac y math yna beth. A dydy'r chwaith ddim just chdi lle, dwi'n bod chdi'n mewn gyhoeddus, ond y deulu fi hefyd mewn ffordd hefyd ydy, mae pobl yn gwybod, dyna wedi mam Dewi neu beth bynnag lle. A mae bobl yn stopio mam ar sydd, a dwi wedi gorfod pryditha mam hwnnw unwaith. Paid â di edrych datrys i problem. Sa'n gael rhaid o'n dwi'n byd i wneud efo fi, siaradwch o Dewi. So mae hwnna fath o'n i'n gweithio ar y fyny. Ond anyway. Os ydych am yn eich gwneud y job siarad. Ond na, dim job, weithio dwi'n cael ffôn mam. Hai mam, ti'n o'r haia, mae peth o peth o'r fama. Dwi'n cwyno am hyn. Ond na, oedd hwnna hefyd yn ipyn bach o issue. A mae'r byd wedi newid, dwi'n meddwl, dros yn 10 mlynedd diwethaf, 5 mlynedd diwethaf ydyn nhw. Mae'r byd yn le lot mwy cas ac ein nifer yn o social media falle math yna beth. Felly oedd hwnna'n bach issue. Dwi wedi cael profiad hyll ar sy'n efo'r cyngor di gwir. O'na drafod am cod addysg criw ar gyfer ysgolion. A wedyn, da ni'n gweld twf ar adain ddeith afol yn pedlo pethau ofnadwy ac ysgrifennu deud roch lle. So nes i sefyll yn cyngor a dweud, be mae bobl yma dweud, gelwydd, peidwch o gwrando arno nhw, cam arwain, ond nhw'n rhoi taflenni drwy ddrws bobl sydd efo pethau afiach yn efo. Felly, yr unig efo'r plant am weld pethau afiach yn hynny, taflenni yna nid yn ei dosbarthiadau lle. A wedyn y ganlyniad i hynna wedyn, oedd y bobl yma o'n nhw'n yr oriau cyhoeddus, oedd y heddlu'n gorau cael ei galw, oedd yna math o beth ar Facebook, oedd yna newyddion. A wedyn, so hwnna fewn yr chydig o fisoedd cyntaf, so hwnna bach o, oh my god, dyma dwi wedi rhaid yn ei mewn iddo. Diolch byth os am dwylo a wedi gwydyn lle. Ond, hwnna'n bach o bryder hefyd, ond hwnna'n un incident ers yna sa'n byd. A mae pobl, mae 95% o bobl yn glen ac yn iawn lle. Ti'n cael aball i berson ar Facebook sydd yn degor gyda bynnag. O beth dwi'n ffeindio dwi'n data nhw'n dweud, os o bobl am lle, beth yw'r a wedyn maen lot o tafelach yn ddigo iawn beth yw'r Facebook. A mae'n ffordd i reoli fod oes bod chdi yn gallu deud, rei, pan ti'n digon ffordd allan, dwi'n dweud ar Facebook hefyd, dwi'n sbio arno fo, neu sbio arno eto fory. Lle dyna dy ddau beth mae'n siŵr, ond mae'n gweithio allan, mae'n ffordd i chwmpas o ddys, ond mae'n angen neud o lot haws dwi'n i bobl allu sefyll lle cyntaf, lle bod nhw'n gorau ffeindio rhyw ffordd o gwmpas problemau lle. Ti'n meddwl bod ti'n swydd sy'ch chi'n gallu gwneud llawn amser? Oes am, mae'n hen yn waith. Ond war byd, o ran Gaernarfon, dwi'n gwybod o ran faint mae yna 5 ohono ni Gaernarfon, dwi'n gwybod bod yna hen digon o waith i 5 ohono ni Gaernarfon. O ran, sa'ch chi yn Gynidon, sa'ch chi'n codi'r cyflog am atyn o beth yn mwyn i ti'n swydd yn amser, pa mor briodol bysa hyn ar hyn o bryd efo, sydd mae gwrs cyhoeddus y math yn o beth. Felly dyna pam eich ni'n gynnu sa'ch chi lle bod chi'n mynd o 5 cynghorydd yn Gaernarfon i 3 cynghorydd ond bod y 3 yna yn llawn amser, neu bod chi'n gallu cael mwy na 3 yn bod yn job share yn o'r beth fa. Ond mae'n hen digon o angen, dwi'n cael gymaint o fod yn gysylltu efo problemau eisiau gwneud cymdogi, eisiau helpu ddatrys gan o beth. A dwi'n meddwl bod yn angen sylweddoli hefyd ydy, dydy bob ward ddim yn wahanol. Dydy bob ward ddim yn un peth, a bob ward yn wahanol. Mae anghenion pobl ym mhob ward yn wahanol. Alla bod hwnna angen cael ei gywyrchu mewn maint wardia a maint o gynghorwyr sy'n cynrychioli gwahanol wardia a math yn o beth. Nid poblogaeth yn unig lle. Ward i ward mwyaf difetedig ym Mwynedd lle. Felly, yn gysylltiedig efo hynna, dwi'n cael lot o gwynwyr am wneud o tai a math yn o beth. Felly, mae'n siŵr bod y llwyth gwaith o ran gwaith achos yn fwy na'r rhai ward eraill. Ond ella bod e'r problemau dwi'n cael haws i'w datrys, so bod rhywun o'r problem tamp yn ei tŷ. Ella bod o'n e-bost, dwi'n o'r gwaith. So ella bod o'n wledig lle mae yna rhyw ffrio dros pwy sydd yn gyfrifol am rhyw faint neu rhyw giant, a bod hwnna wedyn bod chdi'n rownd y byd yn siarad o'r cyngor, siarad o'r llywodraeth, siarad efo bob math o'r siantaethau. Felly, dwi'n rhaid dall, dwi'n well bod
bod 'na amrywiaeth mawr o fewn Wardy, mae'n digwydd â Gwynedd na. Ie. Elwyn Becas, gennych chi rhywbeth ychwanegol gwahanol i ddeud? Be oedd y cwestiwn i gychwyn da? Pa federon a sialecsa gennych chi cyn cychwyn yn y tro? Ia, debyg iawn i rhywun sy'n ei ddeud, ond dwi'n mynd yn ymwybodol o be oedd y drefn, o'n i wedi bod yn gweithio yn gwasanaeth Iechyd, ac oedd pob a'i rowd yn elwyn o'n i bod. A wedyn, oedd ti'n mynd i a hwn i'n chwarae. Ond na cyfarfodyn, o bob yn siarad a dros i gilydd, ti'n bod oedd dipyn o joc a bod drefn. Mae lot mwy o drefn yn cyngor o ran hynny. Ac o'ch chi wedi cael ar i fyny cyn siarad a sefyll cyn siarad. Hwnnw oedd yn ddiath i mi. Fe'n ddiath, dwi'n beth. Ardal wledig o Dewi sôn am bod wardiau wahanol. Dwi'n cynrychioli 2 bentra, sy'n 2 bentra hollol wahanol. Dwi'n mynd yn gweld i gilydd fel mae Rhiwlas yn tueddu fynd i Dyffryn Ogwen rioed. A wedyn, fysa Penis Arwyn ddim yn ystyried mynd ffarno dde. Gwirfa i dyn nhw lle. So, dwi'n mynd i 2 fforwm, mae gynnu ni fforwm ardal. So, dwi'n mynd i Bangor Bethesda i gynrychioli Rhiwlas. A wedyn mae gwirfa i ochr Penis Arwyn. So, mae'r 2 bentra yn reit wahanol. Dwi'n gymuned hefyd y wahanol swn i'n dweud. O'n i jyst yn mynd i dweud eto amdano yr elfen ariannol. Yn wedi o ran person ifanc, ti'n gyda fi morgais, mae'n actually yn amhosib cael morgais fel cynghorydd sir, o'n i efo'n cynt, dydy o ddim yn digon achos bod chdi'n gorfod cael da eilethol. So, o'n i'n lwcus oedd gyda fi morgais o cynt, ond mae hynna'n rhywbeth fysa nadu rhywun ifanc rhac mynd ymlaen i fod yn gynghorydd sir. A dwi'n meddwl peth arall oedd yn poeni fi oedd amser, a mae hynna yn cyd-fynd efo imposter syndrome hefyd. Pwy dwi i wneud y swydd yma, a pan ti'n mynd i fewn i'r stafell mawr na, ti'n eistedd yna efo bobl sydd wedi bod yn gwneud hyn am 5-7 mlynedd. A maen nhw'n edrych fel bod nhw'n gwybod beth maen nhw'n gwneud, felly bod nhw'n gwybod beth maen nhw'n gwneud. Ond maen nhw'n sicr yn edrych fel bod nhw, a ti'n meddwl pwy dwi eistedd yn y stafell yma. A wedyn mae hynna'n clymu fewn i'r problem amser. Sef, os wyt ti'n trio profi dy hun, ti'n rhoi mwy a mwy o da amser. Ti'n gadeirydd yn ysgol Tregath, a ti'n ysgadeirydd yn y Cylchmeithrin, a ti'n mynd i ysgol Dyffryn Ogwen. Achos bod chdi'n trio dweud, wel, dwi werth hyn, dwi werth cael y pleidleisio amdan. A pryd wyt ti'n stopio da. A fel merch hefyd, os ydw i erioed eisiau cael babi, ydw i yn cael mamolaeth, ydw i'n cael cymryd 9 mis i ffwrdd, ydw i'n cael cymryd blwyddyn i ffwrdd. Dwi'n gwybod dwi wedi cael fe ethol dydw. A does na ddim canllaw efo hynna i benderfynu be fysa'n digwydd os fyswn ni eisiau cymryd amser i ffwrdd. So mae hynna'n rhywbeth i feddwl amdan, a rhywbeth o'n i'n meddwl amdan pan o'n i'n siarad amdan. Diolch am yr ymwystwydd yna. Da chi wedi sôn a chyfbwyll yn barod y gwahanol rola sydd yn gynghorydd. Sut ydych chi'n chdi, Dewi? Sut ydych chi'n dod fewn dod yn gynghorydd i'n cynyddu? Be oedd y drefn? So drefn iddo fi oedd o'n gan bod fi'n sefyll yn enw Plaid Negyddol, so dwi wedi pan o'n i ar y papur leisio yn dweud, Plaid Cymru, Dewi Jones. A wedyn, so yn gyntaf ni'n gorfod roed yn enw fewn i gangen y blaid yn lleol, yn Gaernarfon, a dweud, swn i'n licio sefyll i fod yn gynghorydd yn enw y blaid, lle digwydd bod os yna 3 enw i fewn ar gyfer y blaid, lle i gael sefyll yn enw y blaid. Wedyn, mewn ffordd yr chwbl cyntaf oedd perswadio aelodau'r blaid yn Gaernarfon na fi oedd y person oedd nhw eisiau i sefyll yn enw blaid, lle felly yn y bon fi oedd y person mwyaf tebygol o ennill ar gyfer y blaid.
Ac o hwnna brofiad eitha daunting, oherwydd oedd y ddau ymgeisydd arall yn ymgeiswyr cry iawn oedd un yn gyn-cynghorydd profiadol iawn, dod yn faer dref a falle, oedd yr ymgeisydd arall hefyd, oedd gyda hi yrfa proffesiynol, oedd hi wedi ymgyrchu'r iaith, so oedd hwnna'n daunting ac eisiau bach o'r persistent yma fan hyn, pwy dwi? Os gen I fi ddim, yr unig beth dwi'n ar y pryd o'n i'n 24, o'n i yn gwneud chydig o'r bethau yn y gymuned ac o'n i wedi pigo ambell i prescription yn Covid, dyna'r pitch fi, basically. Ond, nath aelodau blaid reit I ffydd yn y fi lle, a fi ath ymlaen yn sefyll yr etholiad yn y blaid. Wedyn, o'na ddyn arall yn sefyll yn yn erbyn fi, ac oedd o'n ddyn dwbl yn oed I, oedd o'n ddyn busnes lleol, oedd o'n adrobyddus yn y ward. Ac oedd o'n byw yn y ward, dwi'n yn byw yn y ward, dwi'n byw just allan i'r ward, dwi'n gwybod. Felly, ia, gorau giro fo hefyd i'r arall. A fath o fel yn dweud, gwneud hynna drwy waith calad, hiro drysa. Nes I ddechrau arni, dwi'n meddwl, yn mis Ionawr, Chwefror. Tablen I bob tu, hiro drws bob tu, yn lwcus iawn gan fi bobl I helpu fi wrth darlenu, felly yn curo drysa'n hyn am bod o'n i'n teimlo o'n bwysig pobl cael siarad efo fi. Ac cofnodi wedyn pwy oedd y bobl, dyma di bobl sy'n cefnogi fi, dyma bobl sy'n dweud, ia, mae'n ei fod sydd wedi cadw mewn cyswllt efo nhw, tablen arall. A wedyn diwrnod y bleidlais a falle, eisiau cadw cofnod, reit, Mrs Jones, 25, lôn, lle bynnag wedi dweud I ni cefnogi fi. So wedyn checio wedyn, ydy Mrs Jones Confederation a ddod, Gwrstyn, dwi'n gweld, hai Mrs Jones, dwi'n cyfle I fod, dwi'n chi'n gweld. A drwy'r y gwaith yna, ti'n cael dy bleidleisio fel dweud. Wedyn oedd y cyfri, efo canlyniad lle'r diwrnod wedyn, dwi'n cofio cerdded heibio ysgol Rhyw I fyny at Gyrwlan Hamben lle. A dau yn ffrindiau efo fi I fynd i'r cyfri lle. Ac athrawon yn sôn, ti wedi cael clywed na, amser cinio hefyd yn ei gwybod. A mynd yna meddwl, dwi'n gwneud digon, o'n i'n hollol convinced, dwi'n wedi ennill lle. A bod trwy'r etholiad, o'n i'n weddol derys, o'n i'n meddwl, be mae hyn yn mynd yn dda, ond ar y diwrnod geisio rhyw bobl yn mynd, oh my god, o'n i'n gweld pobl, dwi'n wedi gwneud o, pa mor embarrassing ydy hyn, ti'n gweld. Athrawon yn gweld dwi'n dweud, a maen nhw'n dweud, pwy oedd hwnna fel fod yn sefyll gwynt o'r logi yma, pwy oedd o'n ffordd, a wedyn cael yn eich had, a wedyn no, chdi'n gweld yn eisiau do fewn, chdi'n gweld y dau gynt hwnna wedyn. Ia, cael yn ethol, a wedyn ar ôl gael ethol, fath o Beca'n dweud, ti'n teimlo ddim chdi'n o'r profi gwybod I bobl da. O fewn 24 awr, geisio rhywun gyda'r negas sydd wedi yn hollol glwmp ac y blaen, ti wedi cael yn mewn, beth ti'n gwneud I ni wan ta. Dyma di problem fi, sortio fo, a wedyn gweithio yn galad, really, I gyflawni ac I wneud pethau ac I drio bildio y berthynas yna hefo pobl a dod yn rhan o gwahanol gwyllgorau, rhan o grwpio cefnogi pobl, ac adeiladu dy rwydweithiau ac erbyn hyn, siwr gen I lot mewn ffrindiau rwan ac gyda fi cynt lle dwi wedi nabod lot o bobl etholwyr, dwi rwan wedi dod I nabod yn dda iawn lle a dwi'n cyfnod o ffrindiau rwan yn cerdded o'r I ganol dre efo mam gyda ni, a dwi'n stopio gyda siarad Mrs Jones a mae mam dweud, sut ti'n nabod hwnna? O wel, dyma sut lle, a mae'n hynna'n braf, dwi'n gwir. Ia, dyna fy'r cama gwahanol. Wedyn, ar ôl cael ethod o fynd I fewn, dyn nhw'n mis Mai, Smai, ia. Wedyn, mae'r tymor etholaeth yn dweud, 5 mlynedd. Wedyn, yn siŵr yna lot i'r ysgyd yn iawn dweud sy'n yna swyddog yn tîm ni, ei rôl hi cara ydy I gynnu hyfforddiant penodol i'r ymwyrwyr, fatha ddech chi'n lle gyd yn cael hyfforddiant penodol I chi i hyn lle. Yn siŵr yna'n gyffro lot I chi ysgu o mewn I fforddiannau hyn o ddwy'n iawn yn dweud ar wahanol yna. Ydy, mae'r edrych yn dod yn byson lle mae'r cyfle wedi codi gyrwch negas I ddeud os eisiau dod lle. Mae yna rei ohonyn nhw yn opsiynol lle sydd yn dda I gael, mae rei ohonyn nhw'n ormodol yn gorau gwneud nhw, lle mae'n statudol bod ni'n gwneud nhw. A dwi'n meddwl bwysig bod yna rei pethau da ni wedi cael y fforddiant yna fo. A bod da ni'n gallu cael bod math o broblemau dydan, ti'n gwybod, nid pethau, ella bod chdi mynd I ryw dyn I weld taprwydd o'r ystafell wely. A bod chdi'n cael ei deimlad, dwi'n
rhywbeth ddim yn iawn yn fama o ran gyda ni gyd eich plant neu ran trais yn cartro neu ti'n gallu dod yn agorad i bob math o bethau. Weithiau ti'n mynd at rili drafod rhyw broblem sgynnu nhw, a mae hwnna wedyn, mae wedi digwydd iddi fi, maen nhw'n siarad efo chdi, maen nhw'n cychwyn ar y sgwrs, a maen nhw'n agor allan am rhywbeth lot mwy, a jyst digwydd bod nhw wedi i rhannu hwnna efo chdi, a wedyn ti wedyn gorfod bod nhw'n ymwybodol o be di'r cama ti'n gorfod gwneud, sut wyt ti'n gwneud yn siŵr bod chdi'n gwneud cymryd y cyfrifoldeb da ac yn adrodd os oes angen chi i heddlu neu beth bynnag ydy'r bobl perthnasol. A mae hynna'n digwydd yn bryd y gilydd. Mae'n gyfrifoldeb mowr gen i, dwi'n siŵr dan sy'n yr ôl ffeindio dwi'n tîm fi o weld cymhwyr yn wneud dyna sydd ddim yn cael ei weld yn sicr yn ymwneud o'r rôl cymhwyr sy'n ei ddweud. Siwr bod y broblemau fatha wahanol o bobl hefyd sut ti'n delio efo unigolion hefyd, mae'r perthynas sydd gen ti efo nhw neu gennych chi efo nhw a sut maen nhw'n ymateb i bob dim o wahanol. So mae gymaint o bethau da chi'n gorfod meddwl amdan gymaint just one size fits all yn ffordd. So fatha Ffion yn dweud, chdi mewn hyfforddiant mor bwysig, mae fatha newid mor aml. Ie, so mae'n rhaid bod yn cyflan i chi jyst gallu gwneud am ydych chi'n cael. Wedyn, Beca ti'n gadeirydd, Is-gadeirydd, ie. So sut mae hynna ddod i ben? Be di'r gwahaniaeth ydyn rhwng bod yn gymhornydd yn is-gadeirydd a bwyd? Ie, so mae rôl is-gadeirydd a cadeirydd yn rôl sydd yn cael ei ethol i fewn hefyd, lle. So, yn y cyfarfod mis Mai, mi fydd nhw'n dewis, mi fydd yn i gyd 69 yn ni yn pleidleisio am cadeirydd ac is-gadeirydd. Y cadeirydd ar y funud ydy Medwyn Jones, cynghorydd Bangor. Bangor. Sbych dwi'n mynd i bod i. O ran y rôl is-gadeirydd, cefnogi'r cadeirydd ydy'r rôl ar y funud. So, os ydy Medwyn ddim ar gael, neu'n sal, neu'n brysur, mi fyswn ni yn sefyll i fewn i unrhyw un o'r digwyddiadau maen nhw'n cael ei wahoddi. So mae hynna'n gallu bod yn rili brod, gallu do rhywbeth sydd yn digwydd bob mis ydy'r cyfarfod dinasyddiaeth, lle mae pobl yn dod yn syddion o Brydain. So mae cadeirydd yn gwneud hynna bob mis efo Menna Trenom, aelod cabinet cefnogaeth corfforaethol. So nes i gael mynd i hwnna, ond weithiau mae'n agoriad o rhywbeth, dwi'n gwybod y well na fi, ond so cefnogi hynna a dwi'n eistedd wrth efo yn y cyfarfod llawn yn sibrodd i'w glist o a bita gyda fynt o. Mae'r rôl yn neutral, so dydw i ddim i fod yn wleidyddol o fewn y rôl is-gadeirydd a cadeirydd, so does na ddim ffafriaeth unrhyw ffordd. A dwi'n mwynhau hynna, er bod fi'n Blaid Cymru, dwi'n meddwl dwi'n berson eitha neutral. So gobeithio ym mis Mai, gael fy ethol fel cadeirydd. Ond ie, mae'n rôl rili difyr, ti'n cael cwrdd lot o bobl, lot o siarad dros planhigion a cacena. Lot o fita. Lot o fita, ie. So, mae'n wych, a mae'n deimlad hyfryd bod pobl di ymddiried yn fi, Dilwyn nath gynnig fy enw i. Dwi'n gwybod os ydych chi'n wyn o chdi. So, mae'n rôl rili pwysig a dwi'n cymryd o ddifri lle a dwi'n brwyddio weithio, ond mae eisiau dipyn bach o hwyl fath oes. Ond mae hynny, mae'r etholaeth cadeirydd i gyd yn bob blwyddyn. Yndi, so mae nhw'n, so mewn y gwyddor mae'r is-cadeirydd yn mynd i fewn i'r rôl cadeirydd a wedyn mae is-cadeirydd newydd yn dod i fyny. So, ond am y 2 flynedd yna dwi ti ddim yn wleidyddol, so dwi ti ddim yn gallu gwneud rhywbeth yn gynnig, neu cwestiynau neu rhywbeth fel yn y cyngor llawn, da chi just yn a cadw trefn ar
ar y red balls yn y seti cefn. Wedyn, yw'ch chi'n gadeirydd felly am gyfnod hefyd? O, blwyddyn a bob yn gael. Yna. A mae'n siŵr, unrhyw sy'n gadeirydd, ydych chi'n dod â pwyllgorau gwahanol, mae bob cyngor yn gorfod â'r pwyllgorau. Ydy, da ni ar pwyllgorau. Oherwydd mod i, dwi'n siŵr os dwi'n hynny'n hollol gofio. Mae yna lai o grŵp annibynnol dys, so mae yna lai o hynny nhw'n cael eu cynrychioli ar y pwyllgorau hefyd. Mae gen i pwyllgorau craffu, 3 craffu, pwyllgor trwyddedu, mae yna pwyllgor cynllunio. Iaith, ia. O'n i eisiau pwyllgor iaith, o'n i'n teimlo ar hwnnw, so yna'n llawer o anaf o'n i'n teimlo ar hwnnw, dweud y gwir. Ond efo craffu, mae yna craffu addysg ag economi, dwi wedi bod yn gadeirydd hwnnw rwan. Mae yna craffu gofal, a wedyn mae yna craffu cymunedol hefyd. So mae cadeiryddion pwyllgorau craffu hynny ar gyflog uwch na gweithio. Dwi'n meddwl siŵr bod craffu na chi bod cynllunio a trwyddedu hefyd. Dwi'n meddwl bod cadeiryddion hynny ar gyflog uwch. Gan bod yn dweud yn sgil ar ôl. Wedyn, ydych chi'n fod dewis pa pwyllgor ydych chi'n fath o ddweud i chi i'r pwyllgorau at y bach yn fai? Sorry? Ydych chi'n fod dewis pa pwyllgor ydych chi'n fod yn... Mae yna ddewis os, i fynd yn ôl i'r hyfforddiant, ti'n cael hyfforddiant, ti'n mynd yna, ti'n cael o'r 2 metr i diwrnod o ddyn. Mae o lot i fynd i mewn, oherwydd ti'n medru siocian bod dim i mewn Ia, ond mae Garan cynnig hyfforddiant da. Dwi'n pitio weithiau na, does am gymaint a chymaint yn cynnig i fynd. Ond, ia, na, mae'r hyfforddiant. Rhaglen yn fforddi, feint AI, swn i'n dweud. Wedyn, ydych chi fod yn dod fewn yn ymwneud i sgwyddydd, i'n gadeirydd, a mae gennych chi arweinydd grŵp i bod... Mae arweinydd grŵp, oes, a mae yna 2 arall, un Llafur ac un Lybden. Ie, mae yna 2 yn nhw hyn, a maen nhw'n cael cyfarfod. Maen nhw'n cael llawer o gefnogaeth weinyddol ac un. Mae'r grŵp i'n cael, mae yna weinyddus i wneud yn oes i hyn. Dwi'n meddwl bod blaid i fynd. Mae hynny'n dibynnu ar faint o oriau nhw'n gael, dwi'n meddwl faint sydd yn y grŵp. A wedyn, oherwydd, mae yna rhyw ffordd o i'w fformio dweud hyn a hyn o blaid fydd ar fod ar amball i gyfarfod. Swn i'n dweud, mae yna rhyw 15 ar bob cyfarfod hynna. A wedyn, so deunaw da. Mae deunaw ar amball un. So mae nhw eto cael ei rhannu, mae yna rhywfaint o Llafur a Lybden yn cael bod ar gyfarfodydd. Ond dim ar gymaint gyda ni'n beth. Yn dibynnol ar... Yndi, mae'n dibynnol ar mae rhyw fformil a mae Geraint Ogan hynny yn ddifri. Mae'n faint o seti nhw'n gael. Ie, so mae, da ni gyd yn cael pigo. Da ni gyd yn cael pigo beth da ni eisiau bod ar, ond mae yna angen hyn a hyn o gynghorwyr sir ar gwahanol cyfarfodydd. So dwi ar yr bwrdd pensiynau for my sins. Dwi'n na, ond sy'n ysgyd. Dwi ar pwyllgor democratiaeth, dwi ar craffu cymunedau. Dwi ar y bwrdd newid hinsawdd, wrth gwrs. So mae yna ddewis yna, ond weithiau fydd yn deud o mae'n set gwag am hyn i aelod o blaid neu annibynnol i llenwi'r set yna. Y problem ydy mae'n mynd yn anoddach i llenwi seti wrth i chi annog mwy o bobl ifanc i ddod yn gynghorwyr sir, achos dwi efo job 3 wythnos Dewi hefyd. So dydw i ddim bob tro ar gael Llyn, ddim wrth i Gwener, a weithiau mae rhai pwyllgor ar mond yn cyfarfod ar y diwrnodau yna. So mae'n mynd yn anoddach i llenwi'r pwyllgorau fel bron achos
ti'n gorfod, mae o'n push and pull dipyn bach ar hynna. Does ddim rhaid i chdi aros am gwyllgor yna. Geith ti sefyll i lawr os wyt ti ddim yn mwynhau, neu os wyt ti jyst yn ffeindio bod chdi jyst ddim yn digon amser i fynd iddo fo. So, dych chi wedi clymu iddo fo 5 mlynedd, ond mae eisiau meddwl yn ofalus cyn mynd ar rhywbeth, achos ti'n eisiau gadael pobl ar y chwaith. Wedyn, a gwyllgor arall gyn, ond hefyd ar ben hynna, jyst i edrych mwy o lais o bobl o dilyn wedyn, mae gennych chi ddod â cabinet. So sut mae hynny wedyn wedi ben? Wedyn, sut ydych chi'n dod ar ran cabinet? So ydych chi'n siŵr eich hyn? Os ydych chi'n ista fanna yn wan de, yn meddwl, faint o bwyllgora sy'n ar pwy sy'n gwneud be, de, sydd yn hollol naturiol, de, dwi'n gallu gweld ein eich fynd, yna bwyllgor ei hwn, a bwyllgor ei llall. Ond yna di'r byd, na i ychwanegu at hynny wan, i wneud o'n fwy cymleth i chi. Pan eisiau gychwyn ar y cyngor sir, nath Llywodraeth Cymru yr un pryd newid o system pan oedd bob cynghorydd y 69 yn gwneud bob penderfyniad o'n i system cabinet, sef bod yna 9 ohono ni yn gwneud rhan fwyaf o'r penderfyniadau. Dim bob peth, pethau fel treth cyngor ac yn y blaen yn mynd i'r cyngor llawn. So, a mi oedd yna lot o sŵn am hynny. Lot o sŵn. Os o bobl ddim yn weld o'n 10 sydd bod yna 9 yn gallu gwneud penderfyniadau dros bawb. A mae yna rai dal ddim yn derbyn hynny ac eisiau mynd yn ôl, ond da ni'n mynd cael mynd yn ôl dros Llywodraeth. So, mi ddes i yn un o'r cabinet i ddechrau efo adran plant ac efnogi teuluoedd. So, be mae hynny'n olygu di yn yr adran yna fewn y cyngor, chi di'r aelod cabinet sydd yn... Da chi'n mynd gwneud o ddydd i ddydd, ond chi sy'n trio rhoi cyfeiriad i'r adran yna. Ewch ar ôl hyn, fformat eisiau chi wneud mwy o waith efo plant yn... Da chi'n bod neb eisiau chi wneud mwy o waith efo'n teuluoedd. So dyna di'r cefndir. Na i jyst i roi ryw syniad i chi, dwi'n oedolion iechyd a llesiant rwan, sy'n golygu pethau fel cartrefi gofal, gofal cartra, y criw dementia go. Dwi hefyd yn gwneud diogelwch cymunedol, sut mae hynny'n ffitio mewn, dwi'n gwybod, os di hen bobl ddim yn gwneud mwy o ddrwg, mae bobl ifanc ac yn mae hwnnw hefyd. A mae hwnnw'n swydd llawn amser oherwydd fel rhan o hynny hefyd. Da ni fel cabinet yn cyfarfod i drafod materion y cyngor i gyd. So mae gen i fewnbwn i hynny pan da ni'n gwneud cyllidebau pethau felly. So mae hwnnw'n haen arall. Dwi'n rili drosio chi weld o. A hefyd fel rhan o fod yn aelod cabinet oedolion, dwi'n gorfod mynd ar bwyllgorau rhanbarthol ar draws y gogledd. Enghraifft dwi'n gadeirydd bwrdd partneriaeth y gogledd. Sa'r rhan fwyaf. Dwi'n siŵr bod y tîm yma mynd wedi clywed am hwnnw. Ond be di hwnnw di lle mae iechyd a awdurdodau lleol y gogledd a Llywodraeth yn dod at ei gilydd i drio gwella gwasanaethau. So dwi'n cadeirydd hwnnw ar hyn o bryd. Mae hwnnw'n mynd at 2 ddiwrnod ar wythnos hefyd. So, swn i'n licio sy'n 8 diwrnod mewn wythnos yn dos a ddim. So, mae aelod cabinet yn swydd llawn amser, mae bob dydd a dweud gwir. A dwi hefyd yn trio ffitio mewn y gwaith ward hefyd. So dyna di'r cabinet. Fel o'n i'n dweud, ni sy'n trafod rhan fwyaf o faterion. Da ni'n cyfarfod i unwaith bob bythefnos. Ond yn rhan o hynny hefyd, ydych chi cabinet o fama, da ni'n cyfarfod fel cabinet lliwio, lle da ni'n edrych ar bethau sydd i ddod i'r cabinet. Ac o dan fanna mae yna dîm arweinyddiaeth lle mae pennaeth bob adran yn dod i siarad fo'n i'n dweud, ond dyma sy'n ei licio sy'n chi'n neud. Da ni'n dweud, na, da ni'n mynd i neud hynny. So mae yna lawer o lefelau o hynny. A wedyn, mae yna bobl fel y tri yma ar bwyllgorau craffu, sef weithiau yn dweud, reit, dwi'n yn siŵr iawn dy'r aelod oedolion yn gwneud beth mae fod i wneud. Dwi eisiau adroddiad ar gartrefi gofal, so da ni'n gorfod mynd o'i blaenau nhw wedyn, lle maen nhw'n checio, da chi rili'n gwneud beth da chi fod i wneud. So da ni'n fatha Robin Hood yn cael gwneud beth da ni eisiau. Mae yna bobl fel hyn yn galw ni mewn weithiau ac yn checio beth da ni'n wneud.
A mae gynnon ni ofn hein fel arfer. A maen nhw'n galw ni mewn. I dod oes tal. Da ni'n gwybod be maen nhw wedi ofyn i ni. So dyna di'r lefel cabinet mewn ffordd. Fy hynna'n dosych chi fwy. Sa chi'n dadra hyn o de, a ti o'n mapio allan ar bapur beth i Cyngor Gwynedd de. Plis anfonwch copi. Achos mae o'n gymleth de. Mae o'n anodd i ddall. A fel o'n i'n deud ar y cychwyn, os da ni ddim yn, a chi ddim yn ddall, a da chi yn y system wan, sy'n Mrs Jones ti pen yn gobaith ag os. Mae hynny ni wneud ti'n haws i ni gysylltu. A mae'n gwrdd llygad yn môl yn considro'r holl elfennau. Da ni'n gwybod beth da ni'n edrych am ni yn staff gyda'r sefydliad yn Rhydren. A mae'r corff cynghorol gwleidyddol yr un mor fawr a mor bwysig yn rheoli lot a beth da ni'n neud. O'n i wedi dweud, a mae'r ddau graf yna, mae'n rhan, dwi'n iawn, mae'r ddau yn dod at ei gilydd i weithio da, dwi'n cyflwyno fel hyn yn anghysafdwy, dwi'n siŵr. Do fatha'r cyngor yn cael ei gyhyddo hwnnw weithiau, dwi'n meddwl bod o'n beiriadau gyda teg a dod o wir yn sawl corff mewn. Bod pobl yn gweithio mewn silos da, gyda chdi adran oedolion, adran plant, adran tai eiddo. A wedyn bod gynnau chdi weithiau bod yr adrannau yma, bod nhw fatha rhyw gorff ar wahân. Ond i bobl allan yn fanna. Just y cyngor. Ie, gwsl da, ie, gwsl neu gyd, ie. Mae gen i bobl yn y ward i, tan adra, ia, so di adra mae'n rhan o'r cyngor i weld, mae'n dod o'n arall yn tai cyngor dylan. Mae pobl yn ffonio i ddweud, o, mae cwnsl wedi dweud hyn, ond di bydnodd y cyngor. Felly mae o'n gymlaeth o ddod bod hwnna'n her i'r cyngor i drio bod yn fwy wytroloedd hefyd yn gallu, bod ni'n ffeindio ffordd i allu egluro fel allu bobl i allu dangos i bobl sut mae'n gweithio. Bobl da, sut mae demokratedd yn gweithio da. Mae o'n... Ie, ych chi gwestiwn mynd i ofyn, ti'n meddwl, dwi'n sicr yn meddwl bod o'n, dwi'n meddwl chi'n cytuno bod o'n waith i wneud er mwyn cyfleu hyn drosodd mewn ffordd rili hawdd i bobl e. So dyn nhw'n angen details gymaint o hyn yma diolch, mae'n angen cael dealltwriaeth nhw sy'n ma'n pobl yn, sy'n ma'n pethau'n gweithio'r ddwy ochr efo bob dim yn gysylltiedig hefyd, ie. A so ddech chi'n dweud, sort o bobl, o'n i, na i ddim yn ddod fyny, o'n i ddim heb cyn cychwyn gweithio cyngor. Ac yn unig ti'n meddwl amdano, dwi wedi cael y profiad yn mynd i ysgol sy'n rhyw, be mae'r cyngor yn ei bins, am blwchu, council tax, ti'n gwybod y typical bobl blin yn gweithio'n anifin. Mae gen nhw'n rhestr fatha meddwl cyfrif o'n dan y cyngor a dwi'n meddwl bod yna lot o waith fatha yn gysylltu o bobl i wneud i newid nhw. Mae hwnna'n, ti'n gwybod, lle ti'n dechrau fel hynna. Dwi'n cytuno bod angen neud rhywbeth a da ni fel cynghorydd sir yn rhan o'r stori yna o wneud siŵr bod pobl yn dallt. Mae lot o bobl yn really disenfranchised, maen nhw jyst wedi cael ei gadael lawr dro ar ôl dro, a dyn nhw ddim cweit yn dallt gan pwy. So hynod os ni ar y drws, pan maen ni'n cymasio yn dweud, dwi eisiau bod yn cynghorydd sir iddo chi, fyswn ni'n dweud, o na, dwi ddim yn pleidleisio o gwbl. A fyswn ni'n dweud, well, please, gai just siarad i chi am 2 funud, achos mae hyn yn gwneud fi swnio'n bigheaded, ond mae rhan fwyaf o beth ydych chi'n dwtsiad yn Gwynedd actually i wneud efo ni, dim i wneud efo Hywel Williams neu Sian Gweithian. Sian Gweithian allan mwy na Hywel Williams. Mae pethau dydd i dydd pobl yn i wneud efo chi'n cynghorydd sir chi, mae lonydd, mae ysgolion, mae gofal, mae bob math o bethau i wneud efo ni, a ti'n grymuso pobl trwy gadael i'n wybod. Dwi'n cysylltu efo fi, hyn oed os o ti'n gwybod pwy. Mae o'n wneud efo, os ti'n cysylltu efo fi, allan fyddai'n gwybod pwy i yrru fo mlaen i. Ond sut wyt ti'n cael gafel ar pobl da, sut wyt ti'n esbonio fo mewn ffordd sydd ddim yn a wedyn mae'n aelod cabinet. Mae 95% o ffrindiau fi ddim clan ddim clan o gwbl. Yn huge wedi eich cyfleo. A wedyn nawr yn dweud yma, council wedi pick up bins i hynny. A na i dweud, well, actually, mae yna lot o salwch yn yr adran yn bins. A wedyn mae'n dweud, ond pan nhw'n chi'n heirio mwy o bobl, dwi'n dweud, wel, da ni'n meddwl pres i heirio mwy o bobl. Mae'n dweud, wel, talwch yn llai ta, gan eithaf, so ti eisiau cael dalu llai i bigo fyny rybys ni. A wedyn maen nhw'n troi rhwng mewn cilchoedd, a dyna beth ni'n neud fewn y cyngor yn mynd, wel,
ti'n symud pres o gwmpas a ti'n gwybod sut i ffigur allan. Fydd yn ôl byd o ddelwi, hynna maen nhw, neu dilyn yn coed bwydo, maen nhw'n jyst meddwl council tax yn ar iawn bob dim. A maen nhw'n chargio digon o'r council tax. Dwi'n cofio rhywun yn dweud, o dwi'n wedi dibynnu fi heb cael ei cymryd ers miso, so dwi'n wedi talu llai o council tax. Nes i dweud, wel, tua 5 ceiniog o council tax chi, rhywbeth fel la sy'n mynd at y bunia, so gret, talu 5 ceiniog yn llai. Mae'n meddwl na dreth cyngor sy'n talu am bob dim yn cyngor Gwynedd yn sydio ddim camera bach. Ond diolch yn bai nhw bod Na. Mae'n anodd. Be sy'n weithio yn conffiwsio di hefyd ydy, ydy adran traffig de. Mae adran traffig yn amgylche pan nad yw'n nhw'n priffyr de. Mae hynny'n confusio fi bob tro. Dwi'n larw yn fi'n e-bost yn nhw. Dyna fo. Dwi'n siŵr bod yr adran ddim yn siŵr mwy o'i hynna. O'n siŵr bod yna ffasiwn beth felly a normal day of the life yn Hyrwyn. Does am rhywbeth tic fach. Ydy'r diwrnod ar feirwad sy'n nofyn tos a ffasiwn beth? O'n i'n trio meddwl sut i atab hyn, ond weithiau byddai'n meddwl dim byd. Ond yn amlwg dwi'n gweithio 3 dydd yr wsos yn swydd arall i. Weithiau bydd na ddim byd a sy'n eistedd yn meddwl, god, dwi'n ei job gwael, sy'n fi, byd dwi'n ei. A wedyn y diwrnod wedyn, mae gennych chi 3 pwyllgor, 300 page dogfen allan yn fory, a 20 o bobl i ffidio baw Katie allan y tŷ nhw. A ti'n meddwl, does na ddim, wel, i fi mae o dros y lle i gyd dipyn bach, a does na ddim, ti'n meddwl, mae o gyd rhywsyd sy'n cyd-fynd efo pan ti'n hefyd yn cael wsos rili gwael, so, ia, does na'm un diwrnod yn peth arall, really. Dwi'n hynny, da ti'n mwynhau fo? Dwi yn mwynhau hynna. I fi, dwi'n licio, ia, yr gwahan, fyswn i ddim yn hapus yn eistedd yn swydd o'r un peth bob dydd. Fysa hynna jyst yn digon i fi. So er bod fi'n cwyno weithio, mae hynny'n rili brysur a dwi'n rili stressed. Fyswn i'n gwneud o'n unrhyw ffordd arall, really. A eto, fel y Dewi a Dilwyn yn dweud, mae amdano pobl, dwi'n dod draws pobl sy'n gweithio mor galad i cymunedau nhw, a swyddogion yn y cyngor sy'n gweithio mor galad, a cynghorwyr sir eraill sy'n gweithio mor galad. Mae'n blesar i weithio efo'r pobl yma, so mae hynna'n gwneud o'n haws, a weithio ti eisiau yn banad ar rywun, a ti'n mynd, god, mae hynna'n anodd ydi. Ie, a wedyn ti teimlo well. Yna rwy'n dweud felly dys? Ydych chi gyd? Oes. Mae gennym ni cwpl o hwtsa pan allan yn siarad yn byd a hwnna dyn o'r ffyrdd gorau weithio. Dwi'n cael y broblem yma. Be dwi'n wedi gwneud da. Mae'n grif yn ni cymhorwyd yn Gynarfon lle da ni'n gweithio yn eitha agos efo'n gilydd lle. Wedyn y manna mae gennych chi'n rhywbeth o gennych chi rhywun fatha Ioan yn cymhorwyd lle. Ioan dwi'n cymhorwyd ni, dwi'n gwybod mae Io wedi bod yn cyngor ers Jan? 17, Napoleon yn ôl. Felly, mae Ioan yn ystod gawda, a wedyn mae Ioan ar y cabinet, mae Ioan yn gwybod pwy dwi'n swyddogion i gyd a math yna beth. Felly mae Ioan, gwybod sy'n cofio, beth dwi'n gwneud efo hwn, a maen nhw'n gallu pwyntio chdi i'r cyfeiriad cywir. Dawn sydd hefyd yn cynghorwydd Gynarfon, Dawn di gweithio o fewn adra o blaen lle. Felly mae hi'n gwybod lot o fan sefyll strwythur nhw'n gweithio a beth yw'n proffesiynolu, mae hi wedi gweithio lot hefyd efo cefnogi teuluoedd lle plant efo anghenion a'r math yna o beth. Felly mae hi'n bodus iawn o math yna o beth. So mae gennych chi'r bobl math o gwmpas di sydd, os o ti'n gwybod, mae yna rhywun, ti'n fawr, fer o'r ffôn, neu'n WhatsApp, fyna lle maen nhw o tro'n ei helpu chi da. Ie, dwi'n poeni gofyn hynna. Byddwn ni'n teimlo cyn Covid, o pob dyn ni gyfarfod wynaf o wynaf dod. Ac oedd hi'n haws o ddyn ond ar ôl dweud hynny, mae'n bach i gynghorydd yn bala ac yn tywyn wirionedd. Mae'n bell dydy i ddod i gyfarfod am awr dydy. Felly mae amser trafeilio nhw'n fwy na beth a digwydd. So mae'n o le, tydi'r rhwydwaith ddim cystod dwi'n yn teimlo fe.
A dydy nhw'n hawdd iawn chwaith pan ti'n cadeirio, mae gen ti rei o dy flaen, a mae gen ti rei ar sgrin de. So mae'n rhaid i watchat pwy sy'n eisiau siarad neu pwy sy'n eisiau Gofyn siarad. clod bach yn tai clys, felly, Ond mi eisiau lawr i Tywyn pan o'n i'n digwydd bod yn gadeirydd, ac o'n i'n dyroliad, os i'n clywed bod cyngorwyr fanna, os dwi'n clywed i fyny bod cam, mae gofyn yn y fod am y diwrnod wedyn dyn ni'n hytrach na bod am awr a mynd lawr yn ôl wedyn i beth. Ydy'r ffaith bod Gwynedd yn sir mor fawr, felly, bach o'r her i cymharu ar ran sir. Si'n bod i'n cymharu ar Conwy, neu hyd yn oed yn Ynys Môn, dyri. Mae'n siŵr chi bod e. Neu bod Gaernarfon yn lle rong de. Pan fyddwn ni'n cael cyfarfodydd efo'r gwasanaeth iechyd, ti'n mynd fwy i Porthnadog de, nes di fwy canolog i'r sir. Mae'n rhan swyddfeydd. Ie, ar nodyn o ddifri, lle dwi'n meddwl bod Elwyn yn gywir o fyna lle. Dwi'n teimlo'n eidio bod fi'n gallu cerdded lawr i'r cyngor lle o dydd. Dwi wedi bod ers bod ar y cyngor lle bod fi wedi bod mewn rhyw 2-3 penrhydraeth. Mae'n ganol y sir. Mae'n ganol, yndi. A dwi'n meddwl, bysau yn dweud y gwir dwi'n dylsa'r cyngor symud fwy, bod yna fwy o gyrodydd yn digwydd mewn rhan eraill o'r sir. Da ni'n cyhyddo ar lefel Brydeinig lle bod yn cael ei ganoli yn Llundain, da ni'n cyhyddo ar lefel Gymreig, bod yn cael ei ganoli yn Gaerdydd. Wel, ella mae rhaid i ni dderbyn lle bod ni ar lefel Gwynedd bod ni'n canoli pethau'n Gaernarfon da. Mae yna heriau o ran hynny o ran, mae siambr y cyngor yn Gaernarfon, sa'ch chi methu wneud o ella yn rhywle arall. Ond mae'n pwyllgorau. So mae'n dydio mewn ffordd. Ysdi mae'r ddifath yn Sir Fôn, mae gen ti Llangefni'n ganol does. So mae pob mynd i fanno. Mae Conwy mor fychan, mae'n medru dod at i gilydd reit sydyn lle sy'n dweud ar wahan i gan ddwys o bwysig gwrs. Yna na'n iawn i wneud yn ffordd yn y le. Ie, ynddi. Mae'n symud mwy o cwestiynau, ie. Beca, swn i'n cychwyn am chdi yn ôl tro fel ynddo. So, pa materion sydd ei weld yn ei fwyaf cynhennus yn dywar chi? Wel, mae ward fi'n o ran demograffiaeth ward fi, mae ward fi'n eitha dros yn canol. Tregath a mynd i Llangaid, debyg i chi, dau bentre hollol gwahanol, really. So dwi'n gweld problemau hollol gwahanol i beth i dewi yn byd i hyn. Lot o problemau da ni'n gweld ydy balci, binia, lonydd, goryru oedd y problem mwyaf, achos bod Mynydd Llangaid yn wledig iawn. Mae yna lot o oryru, anedig achos bod yna modd mynd i Bethesda o ochr Deiniolen. Dim oedd yn rar, Ie. So dod drosodd a mae pobl, mae satnafs, pobl yn mynd i zipweld dros mewn Llanfairpwll, a mae pobl yn dod efo rhyw fans enfawr. So dyna ydy'r rhan fwyaf o fwyaf. Does na ddim, mae yna cwpl o stadoedd adra yn Tregath a Mynydd. Heina sy'n mynd ar rhan fwyaf yn waith i, ond eto mae hynna yn percentage bychan o be dwi'n weld. So weithiau, dwi'n meddwl bod o'n bwysig cydnabod bod y problemau yna yn rili pwysig i bobl hefyd. Ond, allan bod Dewi yn ddifur yn ateb y cwestiwn yma na fi, honest. So wahanol i'r pica Beca di, so o ran demograffig i ward hi, mae ward i, beth yn digynaf, o ran lefelau amddimadau a digreintiedig a fath o'r beth lle. Ward Pidlig yn anffodus ydy'r ward mwyaf digreintiedig yng Ngwynedd lle. O wedi dweud hynna, mae hefyd mae stad Gweld y Llan yn ward i, mae yna dau Gweld y Llan yn gwerthu am dros 4,000,000, so mae yna ran eraill o'r ward hefyd, a dwi'n weithio mae'n hawdd yn hofio bod yna ran eraill i'r ward, lle dwi'n bod hynna di digwydd allan hanesyddol, mae'r ward i gyd yn bwysig lle. Felly mae ward amrywiol yn hynny, ond mae rhan fwyaf o'r gwaith dwi'n cael yn ymwneud o tai. Dau broblem. Un, sgynna i digon o dai.
Mae yna alw anfarth ac alw cynyddol hefyd yna sy'n broblem. Mae'r rhestr aros yn dŷ cymdeithasol sy'n cyngor. Mae pobl angen yn dweud cyngor yn mynd sy'n cyngor, mae lot o'n dal i ddeud lle. Yn anfarth a mae o'n tyfu. Mae gynna fi eitha ddech os chi'n torri'ch calon da. Pobl yn byw mewn fflat dwi'n stafell wylio bod nhw'n 3-4 o blant da. Plant sydd o ran oed lle mae'na reola o pryd mae plant sy'n cael hanes stafell wylio pryd nhw ddim, iawn. Weithiau, mae nhw'n byw mewn tŷ ras a ddim digon o stafell wylio, a dyna ni. Felly mae angen mwy o dai. Ond problem arall gyda ni hefyd ydy mae'r tai cymdeithasol sydd gyda ni, dydy hynna yn aml, ddim bob tro, ond yn aml, dydy nhw ddim yn dod fyny i safon. Mae yna bobl hefo problemau i tai o ran tamprwydd a llwydni a math yno beth. Mae yna bobl hefo dines yn syrthio ddarna. A mae'r her yma'n chwarae teg i'r cymdeithas a tai lle. Mae'r her yn anfarth. Mae yna filoedd o dai a mae nhw hyn a hyn o swyddogion gyda nhw a mae nhw'n yn aml yn firefighting lle. Felly mae tai yn broblem anfarth. A dwi'n falch bod yna bethau yn digwydd o ran tai. Mae'r cyngor wedi cymryd camau blygar iawn o ran trio rheoli, ail-gartrefi a math yno beth. A bod ail-gartrefi lle ddim yn gymaint o broblem yn ward i, a'r knock-on digwydd ydy. Gyda chi bobl wan sy'n byw allan ardal Penllyn neu Meirionnydd a bod nhw'n methu fforddio tŷ yn fan'na erbyn hyn. Ond bod nhw'n gorfod symud i fyny i lle mae tai yn hytrach, enghraifft allan Caernarfon. Mae hwnna wedyn yn inflitio prisiau tai yn Gaernarfon, mae hwnna fwy o alw am hwnna. Felly mae'r issue yna, di o ddim yn issue sydd just yn effeithio un rhan o'r sir, neu rhai rhan o'r sir, mae o'n cael knock-on ar bob. A wedyn o ran, nifer o dai, da ni'n codi digon o dai, a hefyd o ran yr arian sydd gan cymdeithas tai, felly i fuddsoddi yn y stoc tai sydd gyda nhw. A mae'n broblem, sy'n ni'n gallu datrys, dyna di'r peth. Dim bod cyngor, ond fel gwlad, fel cymdeithas, yn gallu datrys hon fel rhaid sy'n isio. Mae'n ddigon o bres o gwmpas, ac yn sbio ar yr un Llundain. Mae'n hen ddigon o bres, ond yn anffodus, tydi bobl gyffredin, bobl sy'n mewn tŷ cymdeithasol, neu bobl sy'n stryglo i brynu tŷ cyntaf na beth bynnag, lle dydyn nhw ddim yn flaenoreth ydy i Llywodraeth yn Llundain. A mae hynna'n rwystredig am bod mae pobl weithiau'n meddwl bod fi, fel cynghorydd, hefo'r gryn i sortio bod dim, dos gyda ni ddim. Ac eich bod dwi wedi bod dysgu fel cynghorydd, dos gan y cymdeithas o tai, a dos gan swyddogion y cyngor, chwaith ddim y gryn, i jyst allu sortio bod dim. Oherwydd mae yna broblemau ar ran cyllid a gwahanol bethau. Ond dwi yn ffyddiog da, os ydyn isio, os gyda ni'r llywodraeth cywir, os gyda ni y system wleidyddol cywir, mae modd i bawb cael troch i pen, a mae modd i bawb gael troch i pen sydd yn addas, sydd yn gynnas, sydd ddim yn damp, sydd ddim lle maen nhw'n pacio maen nhw'n dŷ bach. Mae tai yn rhywbeth da ni'n gorau dod i sortio dros y blynyddoedd nesaf. Felly, tai. Dwi'n meddwl bod sy'n really frustrating i chi yn dy rôl di, lle ti'n gweld datrisiad i'r broblem yn amlwg diolch jyst i chdi dweud, o iawn, cer o'n i'n gwneud hyn ta. Mae gen i, yn wlad di, mae gen i fi ddarn o dir fewn cynllun datblygu, so mae modd codi tai yna. Wrth gwrs, eich cael hawl cynllunio, felly ond dwi'n meddwl bod o'n rili heriol. Ond wedyn, lle mae'r cyllid yn dod i adeiladu'r tai yna, so da ni'n methu adeiladu nhw'n ddeud allan, mae yna diffyg o ran gwneud beth adeiladu, lle hyn a hyn o ffyrdd adeiladu sgynsi, mae yna diffyg o ran hynna, does o ran weithwyr i allu gwneud y gwaith, pobl wedi cael ei hyfforddi. A mae hyn i gyd, dim bod fi'n past y buck lle, ond mae hyn i gyd yn broblemau fysa Llywodraeth Prydain yn gallu datrys da. Mae nhw'n broblemau sydd wedi dod o tanc llido, a mae nhw'n broblemau sydd wedi dod o ddiffyg cynllunio, a falle o ran wneud yn siŵr bod gyda ni ddigon o bobl hefo cymwystera ran adeiladu a math yno beth. A mae oherwydd problemau, dwi'n gwybod, gael Brexit da, ti'n gwybod fel ydy, mae'r ffocws sydd gyda nhw, mae'n canolbwyntio ar pobl gyrru pobl i Rwanda, am bod nhw'n dod yna'r gwrchod bach. Dim hynny ydy'r bobl, da chi'n bod yn dargedu. Y bobl yma sydd yn osgoi talu treth, cwmni anfarth, y bobl yma sydd mor gyfeithog, dyn nhw'n gwybod faint o bres yn gwneud yno. A dyn nhw fama yn Gaernarfon yn ward i. A gyda ni bobl sydd yn byw, ddim digon da lle. A ddim yn siŵr bod ni'n dangos ddechrau symud o'n dod o
wleidyddiaeth y cyngor i wleidyddiaeth mawr. Ond beth sydd yn, mae i gyd yn slotio mewn i gilydd, mae i gyd yn rhannol un jigsaw mawr. A wedyn dydy pobl, mae pobl yn gallu dweud, cyngor Gwynedd hyn, yn horfod wneud yn byd yn bynnag. Ond mae i gyd yn ganlyniad i beth sy'n digwydd yn Gaerdydd, beth sy'n digwydd yn Llundain. Enghraifft rydyn yn gofyn wrtha fi, pam mae treth cyngor yn codi flwyddyn yma? Wel, mae'n costio 25 miliwn yn fwy lenni i wneud yr un peth yn Wynedd ac oedden ni'n ei llynedd. 10 miliwn yn fwy gyn Llywodraeth Cymru. Felly mae yna bwlch o 15 miliwn. Mae hwnna'n dod o rwla. Ia. Ac eto, fath o'n i dweud, mae yna bres. Sa'n ni'n gwario pethau cywir, sa'n ni'n strwythuro'n gwlad yn ffordd cywir. Mae'n bosib. Yn anffodus. Nid dyna sy'n dda ar y funud. A wedyn, dwi'n meddwl, yr unig beth allwn ni'n neud ydy wneud y gorau o beth sgynna ni, ac yr anffodus sy'n bobl allan yn fanna. Di honna, di dyna, dwi'n rhaid gwlad, dwi'n teimlo dros fyna, mae'n ofnadwy yn drist. Sori. Gawal. Dwi'n sefyllfa o beth yn eich bach chi gymaint o beth yn fath rili llun? Na i ddeo sganio trwy'n ebys drws yma i fynd yn syniad i chi. Mae yna bethau'n dod o lefel sydd un yn nis na ni eto, sef Cyngor Tre, Cyngor Plwy. Mae nhw'n deddol o fwydo bethau i chi, disgwyl i chi atab nhw. Iawn, dwi'n cael yn wrsos yma efo atab 5 neu 6 bethau sydd yn cael ei nhw. Mae yna fainc di torri ar stryd fawr o Bala. Mae'n manon i fi, beth dwi fod yn gwneud, dwi'n siarad coed. Dwi'n gwneud o mainc i fi, na chi. Ond mae nhw'n disgwyl i fi wneud yma. Mater cynllunio, yna rwy'n yn cwyno bod yna le drws nesaf yn mynd i fod yn siop gwerthu te. Cynllunio yn y Bala, yn byd i wneud o Cyngor Gwynedd pan cenedlaethol dio. Pobl ddim yn dalt hynny. Un anoddach byth i ddelio fo esbonio i bobl. Stryd fawr y Bala, mae yna manol yn gwneud sŵn bod tro mae yna gar yn dosto fo. Felly bod eich mynd ar eich nyrs chi deb os ydych chi'n byw yn ymyl. Ond dwi eisiau tre esbonio iddyn nhw, di Cyngor Gwynedd yn byd i wneud o stryd fawr Bala. Mae'n trefn cod, felly mae'n dysyth i'r Llywodraeth. Mae'n ddryslyd, mae'n ofnadwy o ddryslyd. So mae yna bethau fela o eblaw am rhyw noc ar drws, dechrau wsos bawb i ni, digwydd bod yn stryd ni, so mae'n ddefio o'n syth. Dyna chi'r amrywiaeth o bethau ac i fod yn fwy o ddifri, echdoedd, ges i alwad ffôn gyn rhywun yn pryderu am rhywun oedd yn byw drws nesaf, oedd efo hanas o geisio niweidio ei hun a bod nhw heb weld oes dynodiad. So, o hynny fwy difrifol doedd. So, trio mynd ar ôl hynny a trio ffendio allan. Lle ni'n mynd, de, doedd o'n marru un gofrestr i Cyngor Gwynedd, doedd o ddim yn wybodus i ni dim byd. So mae'n mynd o un pengwn i llall, da chi'n gwybod, a mae hynna'n ychwanegol i fynd i lefydd fel sos yma pethau neis wrth gwrs, mynd i Flint, i weld nhw'n cychwyn eu gwaith ar gartre gofal newydd, efo Flint a Gwynedd na ni, ond arian trwy un o'r byrddad dwi arno fo fel yn ôl Gwynedd, dwi'n rili blysio chi wan ydw. So mae'n ofnadwy o amrywiol, da chi jyst ddim yn gwybod beth sy'n dod nesaf, ond bai mawr ydy bod pethau mor gymleth de. Fel mae Dewi dweud, mae'r system llywodraeth mor ofnadwy o gymleth a gwahanol bobl yn delio efo gwahanol bethau, mae jyst i gyfer gwneud eich pen chi mewn den. Ond ia, dyna di, ydych chi'n gwybod beth sy'n dod trwy drws. A mae gen i griw yn Bala, The Magnificent Seven dwi'n galw nhw, pidwch a deud. Os di un o'r 7 yna'n dod i drws, dwi'n gwybod bod gen nhw broblem wahanol bod tro maen nhw'n dod. O bethau mor stupid, yr un gwirionedd erioed i gael di, bod yna fag sbwriel yn ymyl y byn yn y maes parcio ar y Green yn Bala. Eisiau Cyngor Gwynedd sortio fo. Wel, dofach yn y byn de. Yna math o pa mor eithafol mae pethau'n gallu bod o rwy'n yn bygwth gwneud niwed iddo fo hun i bacdo crisp neu baw ci maes parcio de. A mae'n gwneud bywyd yn ddifir dydy. Weithiau, da ni'n cael diwrnodiad da, fatha heledi bach yn dod â potel o win i fi achos roedd wedi sortio adra symud edit o'r ei ddeg. Wel, dwi'n eisiau win a dwi'n mynd yfad, dwi'n llwyr yn wythodwr. Ond, yna fela yn gwneud chi deimlo asid, dwi wedi cael diwrnod da, dwi wedi helpu yn dynas bach na, a dim yna beth eraill, a chi'n methu wneud, i wneud chi deimlo
a mwyn wneud y job. Ac yn anodd i chi bod chi yn eich gwaith chi'r Da chi'n gwybod beth sy'n dod nesaf na. Da chi'n gwybod newid ydych da pan oedd athrawon efo'r person. Oedd mi anghofio'n fawr chi a hyd yn oed wedi gyfarfod achos chi just... Ydy pethau ma'n cael ei ddelio fel o'n diwrnod chwaith ydych chi'n meddwl. Ac ebyst, sut o'r Cyngor Gwynedd yn gweithio eb ebyst, rwy'n ni'n licio meddwl. O weithiau e-bost, gyffredin dwi'n gyrru di bore da, prawn da, mas beth da, yn y gydio lle. Os mae'n cael diwedd ar hwn, sgwylwch y dda, so lle mae'n wedi mynd. Mae hwnna'n siw weithio da, so bod chi'n... A bod pobl weithiau'n meddwl, na fi sy'n mynd ymwaith lle, dwi'n eitha pobl rwan. Os ydych chi'n byd yn ôl i bythefnos, dwch nôl ata fi, a gai nôl at nhw lle. Ond mae'n draen cofio bob un dim dwi wedi ddechrau o ran, wedi dechrau fydd ar ôl swyddogion am rhywbeth lle, cael ateb illa. A chwarae'n sef i swyddogion, dwi'n siŵr bod gynnu nhw illa bethau dod o bob cyfeiriad a bod fi'n cwyno mewn peth bach i. Ond, ia, mae'n cadw ar ben pethau'n... Ond, ia, hyn, dyddi e-bost. Dwi'n na, sy'n ddiddorol holi yn oedd yma. Ond iawn, so ni'n gorfod talu stamp, so ni'n drefydd Dwi'n meddwl oedd nhw cyn gymaint yn awardia estalwm, dyna be nid oedd dyfrig iddo fi. Oedd y cynghorydd sir yn y cyngor a wrth i'r swydd datblygu, mae wedi bod yn mwy ysgoliedig ar y ni yn yr gymuned hefyd. Achos mewn ffordd, cyngor cymuned, wrtho bod yn gwneud lot o beth dwi'n gwneud anyways. So dwi'n meddwl bod, achos bod gyda fi ward sydd ddim yn mor, sydd ddim angen mwy cyn gymaint, dwi'n gallu bod mwy yn y cyngor, dwi'n gallu bod ar mwy o bwyllgorau a mwy o gyfarfodydd achos bod gyda fi fwy amser, achos bod gyda fi ward weddol distaw, dwi'n knock on wood, bod yn mynd yn mwy symllid yna. Ia, so dwi'n meddwl bod y rôl cynghorydd wedi newid dros y blynyddoedd hefyd. Mae'n siŵr o, dwi'n newid jyst ysgol, dwi'n meddwl cynghorydd gyffredin. Mae'n chi'ch da yn hydran a wedi cymharu EC before Covid. EC, mae'n siŵr o ddech. Mae'n siŵr bod chi'n bod i gael yn hynny. Oes, cyfarfodydd rhithio yma, mae hwnna endant, so dwi'n newid lot o'r rôl. Dwi'n mynd yn ôl i demograffiaeth yn war dydd. Dwi'n meddwl mynd yn ôl, mae yna mynd yn ôl ddegawda bosibl. O Dewi'n dweud, mae yna angen tai. Mae yna dau gyna un yn Rhywlas, lle mae yna un mewn oed yn bydd mewn tŷ tai llofftau. Does yna ni un bynglo hyn oed yn y gymuned o gwbl, ond i gymharu efo Penis ar Wyn lle oedd ddim y cynghorydd blaenorol, cynghorydd cynt yn byw. Mae yna 40 o bynglos. Gormod y dyd y gwir ar gyfer y gymuned yn Penis ar Wyn. Be mae Rhei Rhywlas yn dweud ydy, sa'n opsiwn nhw'n symud tŷ, ond dyn nhw'n eisiau symud o'r pentra da. Wedyn, does nhw'n unig cael ei rhaid nhw. Ond da chi'n gweld wedyn datblygiadau fel sydd yn Bethel wan, lle mae 30 o dau yn mynd i gael ei adeiladu. Mae'r ysgol yn eitha llawn yn barod de. O wan 30 o dau, mae hwnna'n mynd i roi mwy o blant eto yn llena. Yn hytrach na bod nhw'n ystyried gwneud rhywbeth mewn pentra mwy gwledig na Bethel neu Llanrug. Fysa'n helpu'r ysgol de. A fysa hyd yn oed 4 bynglo i gael teuluodd i'r tai lle mae tai llofft lle mae un yn byw yn o. Fysa hynny help os yw'n hefyd yn helpu'r ysgol. Yndi. Cydol oes wedyn. Mae gen i gemdar yn hyn sy'n byw. Rwy'n chydig isio yn fengach na fi. Fod gael ei enni'n y tŷ de, mae'n byw ar ben ei hyn o'n tŷ tai llofft. Ond na rhywun wedi gofyn o, ti eisiau symud i dŷ llai. Ond nag oedd, cos mae'n gwybod tros am tŷ llai yn Rhywlas de. Fysa fo'n bodlon symud o'r tŷ, ond dim o'r gymuned. Dwi'n meddwl bod blant sy'n gweithio yn bodol i ni, mae pobl yn tair o ifanc yn dyn nhw'n meddwl pam bod angen normal. Na, ie. A dwi'n meddwl hefyd,
chdi yn sôn am gyngor a cymuned, dwi'n teimlo bod yna rhyw fwy o rôl, achos dwi yn glarc i'n gyngor cymuned ac dwi'n aelod ar gyngor cymuned arall. Mae'r gwahaniaeth rhwng y ddau de, yna'n anhygoel. Mae gyda i un lle dwi'n glarc a dwi'n mynd maen nhw'n edrach ymlaen i wneud rhywbeth ar gyfer blwyddyn Bernad, torri goiau de. Mae Cymhora Gwynedd wedi cytrogi ar ei toriadau, ond mae'r cyngor cymuned dwi yn ddarc arno yn dweud, wel, nawn ni dalu de, nawn ni godi bim bach, diolch yn costio llawer. Fysa nhw yn holi a gweld faint ydi o, yn lle bod nhw'n torri tair gwaith a gadael. Da ni yn talu am hel o dair gwaith hwnnw, a torri a hel o dair gwaith arall. Mae'n gwneud byd o waniaeth i'r ardal. Mae o lot strwtiach i beth yna. So, mae yna rôl gyda cyngor cymuned wneud fwy na maen nhw'n wneud, dwi'n meddwl. Wedyn, hawdd dwi'n mynd i feddwl am ychwanegu gyfwyl, ond siŵr o gynnych chi gyd success story ydych chi reid, prof o hwnna neu fyna rhywbeth. Fyna rhywbeth ydych chi cael gafel am hwnna, neu wedi hyppu rhywun o beth gwrdd bach am dyn, just rhywbeth symud yr edit yna ydych chi de. Os yna rhywbeth sy'n symud allan gynnych chi yn eich rôl, gan bod yn parod sy'n mynd yn rhywbeth o wir ydych chi'n brod am hwnna. Ie, dwi'n dactyn achos mae'n swnio mor boring. Ond, gofyn nad ydy hynna exciting o gwbl. Ond ar ei fan di parcio mewn i'w le really annoying. Ac oedd yn bod yn trio cael symud o'r blwyddyn. A nes i pigo'r ffôn i fyny ar y heddlu a nath yn symud o'r diwrnod wedyn. O, dwi'n wario, dwi'n dal i redag ar hynna drwy darth. Gys i bod math o gardiau dolyg yn diolch i. A nes i reid bragiau bawr ci fyny rwy'n garth a dwi dal flying high ar hwnna fyd. Mae'n rili allan yna. Neu moves a dwi jyst yn dda. My god. So, mae'n syni chdi, y pethau bach mae pobl yn rili diolchgar am. So, ti'n gwybod dau peth yna'n teimlo'n rili hawdd iddo fi, ond oedd yn bethau dim bod yn rili bygio pobl eraill. So, dwi'n meddwl amdano hynna pan dwi eisiau gwenu. Gweld y gwahaniaeth fan oedd chi'n gwneud. Ie. Ti'n gweithio gael. Thanks. Ti'n gweithio gael, dwi'n Dwi wedi cael symud radiator, dwi wedi cael symud llygod mawr o ceiling. Byngla hynny. Yn bersonol neu? O, ddim yn bersonol. Rydw bod nhw'n dyn symud. A bod llanast oedd ar nifa Covid i gwir. Bod pobl yn ryderus os oedd yn mynd yno fe. Llanast iawn. Byddwn ni gadael. Digwydd bod, lle i bod ar ddwtyn y ddynas oedd yn llygod mawr. Dim fi oedd yn article yn siarad amdano fo. Ond, ie, rhywbeth fel ti'n rhaid. Rwy'n gweld llygod mawr lle neu bigo breds yn sy'n ytho sortio fo. Ond llygod mawr yn artig, ti'n dweud hwnna, iawn. Rhwng ei roi, ewch yna, newch oedd y llygod mawr, ond yn artist dda. Ond sut ti'n meddwl mae hwn yn rhywbeth hon, so mae hwn yn rhywbeth sy'n gorau gris, ta mi ys rwan lle. Am bod mae'n angen gymaint o rhyw gwmnïau gwahanol, mae'n rhywbeth mor bach, bod ti'n meddwl, so maen nhw angen rhywun wan i fynd. I fo plaen yn dyna i roed gwenwyd neu beth bynnag lle gwarad yn yno. Wedyn, mae'n angen cwmni glanhau proffesiynol wedyn, mae hynna dod bob cam o'r ddil i lanhau a tyfu cyrff y llygod mawr o'na. Mae'r llygod mawr di beiddi drwy'r installation o bob dim, so mae'n cwmni glanhau yn gorau clirio'r installation i gyd o'na i gyd wedyn. Mae nhw'n ffeindio allan, mae yna ddau ffordd posib mae'r llygod mawr wedi dod fewn. Mae nhw wedi reid stafell olchi newydd yn y tŷ, chydig o blynyddoedd yn ôl. Ond mae'na hen bipar wedi cael ei chau yn iawn, so mae eisiau cael cwmni draen sydd iawn i gau hen bipar yn y draen. A hefyd, mae eisiau cael rhywun i fewn, mae eisiau cael cwmni adeiladu wedyn i fewn i gau yna dyllar y wal yn ratig sydd yn licio efo'r tair prosesa. Ond, dim jyst cwmni adeiladu normal, cos bod yn gorau bod yn atig a bod nhw'n gorau neud i bethau. Mae hwnna'n gorau bod yn cwmni adeiladu sydd yna'r saith asiantaeth gwahanol lan barod. Mae'n rhoi installation yn gorau wedyn i'r installation o, cos mae Mrs Jones yn gwyno fan bod bilia yn ei hyd i ddyn trwy'r to. So ni'n gorau cysylltu wedyn efo rhywun i reid cymorth iddi i dal yn ei bilia ni, cos mae'n dyblu yn y cyfnod efo'r installation lle. A'r installation wedi cael ei dynnu hwnna dros fis yno, cos dyna pryd gath yr llygod i clirio, so dyna ni'n 8. A wedyn,
So, mae hwnna wan, dwi'n gobeithio fod yn dechrau dod i ben os o'n dyna'r demonstration o tyllad ar y cael, a mae Mr Jones yn hapus iawn da. Ond mae hwnna'n broblem bach, a mae'n cymryd dros fus i ddatrys. Dwi'n hwnnw efo ers mis, ond mae hi wedi bod 3 blynedd yn cwffio i gael hwn, a di byd llawer yn digwydd. Felly mae cael y wins bach yna, mae'n reit bus i fi, pan dwi'n gallu, pan dwi efo achos y gorau lle mae ebys wedi fflag yn nhw. Pan dwi wedi tynnu'r flag off, mae hwnna'n golygu wedi fynd wedyn, dwi wedi bynd o'n bynd yn y beth, ia. Eitha mae'r flag yn dod yn ôl, ond anyway. Ond so dwi'n cael rhyw bus bach allan o tynnu'r flag off, ond dwi'n cael lle. Ond ia, sortio'r pethau bach, y pethau ti methu lla, ar Facebook a gwylio amdano nhw, cos mae'n rhywbeth personol i rywun, ia. Fatha sortio'r llygod, fatha bod na rhywun wedi bod efo problem tamp i tu ar blynyddoedd, a wedyn o'r diwedd yn gallu cael bobl i gyd sylw ohonyn nhw. Inspection y to, ffynd allan o'n bob o'r to, datrys y to, i wneud efo cysro, a wedyn bod nhw'n cael y vouchers i brynu paent a falle i wneud efo pwyntio a math yna beth wedyn, a bod nhw wedyn yn gallu mwynhau rhywun i cartra. A dyna sy'n bwysig mewn dda, a mae pobl efo problemau i cartra yn aml yn methu cael drws arno fo ac yn hwyr amdano fo. Fatha dwi'n gallu neud cael diwrnod brysur, reit, laptop off, dwi'n cael diwrnod off hefyd gael. So ti'n byw mewn tŷs o temperate, byw mewn tŷs o llygod mewn yr ratig, yn constant ydy. A wedyn sy'n digwydd wedyn mewn ffeithiau iechyd meddwl ydy, yn eich bod nhw'n mynd, a wedyn eich iechyd corfforol, mae'n cael amser o'r gwaith, a mae pethau gallu synnu, so mae pethau'n gallu sbeirio efo fel da. Lle a cael y wins bach o'n pethau sort of yn taig o'n ddweud. Ond pan ti'n gweld mor stryd wedyn, a maen nhw'n mynd, ie, dim yw, maen nhw'n meddwl bod chdi'n... Mae hwnna dim o braf, dwi'n gwybod, dwi'n gallu helpu nhw lle, a dim o gwahaniaeth. Na, jyst cytuno pethau bach sy'n rhaid y plesar mwyaf, pethau syml ofnadwy i unigolion. Mae yna pethau eraill, ond dwi'n byth yn gwybod bod chi ynghlwm am y fatha, dwi'n cadeirydd rwy'n glwb sy'n trio cael cartre nyrsio er enghraifft ym Mhen Llŷn de. Dwi'n byth gallach i oed na fi sy'n cadeirio hwnnw fydd rhaid i hen fynd erbyn fydd y cartre nyrsio, cael canolfan yn Dolgellau efo bobl fan a blera dysgu. Mae'n dod lot o amser, ond os o'n byth yn bydd i ddeud diolch, a dim ots am hynny. Gan Mrs Jones ar y stryd yn dweud, diolch i chi am gadw ffrynt newydd i adfa, neu diolch i chi am hwnna sy'n rhaid y buzz go iawn. Hwnna di'r, ia, neu chdi Gerard Twd o Sarsson a John Wayne. Dwi'n pethau eraill, neu eblas goch. Wel, diolch yn fawr. Dwi'n chwilio am y candidau yn barod. Wedyn, mae yna gyfle wan i chi gael panad. Cos mae hwnna wedi bod lot o fod gyfeiriol, dwi'n siŵr, ond bydd yn wybodaeth yn ddyddiol ffordd wych i ddysgu. Sgynna chi top tip? Gen i gael jyst un peth, un o'r pethau sy'n rhaid mwyaf bleser i mi. Di gallu ista mewn stafell efo 10 ar 20 o bobl ifanc. Os am cyfieithydd ar gyfer y lle yma, a dan ni'n pawb jyst yn siarad Cymraeg naturiol. I fi mae hwnna'n mor bwysig, a dyna sy'n gwneud i mi gwneud Gwynedd a Cyngor Gwynedd mor special, da i eisiau gael Saesneg. Mae'n lot o bleser i fi, a mae'n jyst yn gret gweld pobl, ac os fyddwch chi ryw ddynod yn ternu'n halyn ar i, bod hwnna'n gol fyddwch chi. Please, bydwch ar ei meetings tîm i fi am 9, neu mi ddod i Gynarfon erbyn 10 iawn, chos dwi'n gallu gwneud ar y ffôn mewn leibau yn trawsfynydd. Ond na, i fod o ddifri, mae o'n wirioneddol bleser jyst bod yma'n ddwyol, a jyst siarad Cymraeg naturiol efo dyfodol. Dwi'n meddwl well o gloi na hynna. Mae Grace o Bob yn di gwyn panad, mae'n biscuit cacan o efo